Talanoa manu lenganga lai o le taeau Ave o le la ua punitia po'i I puau E sau malua whaasusu I laua la'au Sa sala le punga la'au matala uau E tio fo I Samoa whai o na taeau E amatanga o le aso whaapopo o le olanga E taeau nai matani uwhea ngai ma le ata E tala le ua so o ai nei Samoana Tau whao le sua mani e o le vine ula Mawau whaunga o le lupe lunga o le moso o I pula E langa ari ua pua ina mai lona manongi E aso ua foa ina I le Samoa moni E tio fo I Samoa whai o na taeau Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taeau nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Tangata soi fua ua oli ma Faafetai Beitio fo I Samoa whai o na taeau Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taeau nai matani uwhea ngai ma le ata Tala le lei ua so o ai nei Samoana Lei tio fo I Samoa whai o na taeau Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taeau nai matani uwhea ngai ma le ata Tala le lei ua so o ai nei Samoana Soifua Manuia, le mamalu o le atunuu I le nei vaenga o le aso, ia ua Tatou o lia fo I Manuia, o le aso lua sumalfitu, o le aso lua o le vai aso, a le aso lua sumalfitu I ona whenu mera whaturaina o le aso, ma le aso, ia a o whapea ona o tatou Te lieina ma le ngāng Faafetai ia le awawa I mai o le mea alofa le atua I le aso, ma le aso, o le aso e whaapopo le soifua ma le ola. O le soifua I nā le ola ia I mātou. Ia o le vi inga siri le nā ma Faafetai I le atua, o na o avanoa e sa mai, sa ati mai o na manuia mo I tātou. Ia me se lava le tūlanga lea, o le ale tūlanga. O le ola. O le mea alofa siri le ale atua ia I tātou. Ma fue lau tātou o lia manuia,
o le nei aso a fua ilia e fua i le alofa tu noa o le sua e fua i le alofa tu lui o lo tātou matai e mafuai o no tātou tu e maua le nei ava no taua tātou tu e whiloa iai lumo nuu ai le o tu o nuu e pei o upu e masani ai ia lo tātou ia tunu i teimi te tasi o le vai aso. Na to le ota to mai le aso lua suma fitu to e toru aso uma le nei masina. Iwe. Ai e ui lava ina o lepe i fōlinga mai e oso ele la ma ngoto atu ma whaasoro mai i aso e whaapopo i aso ruso i fua maro ola a o le mea mautinoa. Tātou te oa ma le anganga Faafetai i a teia. Ona olona le tu la fo ina i tātou. E ui ina tele me whiangai ma tātou, tele me tātou, o le whainga malanga tātou, pe o le whainga malanga e tau mate le ete, ia pe tātou te aulia tae au, pe le ai, pe tātou te aulia, le whai ungo le tausanga, pe le ai. Ia pe o lo tātou lava soi fua ma so uola. Ia tātou te whai malanga ma le mautinoa, whai malanga whaatasi tātou ma lo tātou atua. O a foi me tu i mai ma me tupu i le ala o alu tatu savaringa. I o le mea ngata i le atua. Paua le o le mea tatu e fai, ola fia fia, talia fia fia, ia ma tatu sanga iane e whaafetaia le alofa taita i o lo tatu matai. Ao le au lia o tae ao, ma le au lia o le tausanga fōu, ma le au lia o le whai ungo o tausanga. E le se mea na tatu, tatu lafo i ona ao, whaitaria ia ma le soifua ma leo lor tangata a o tātou pa ua leo le tātou nganga Faafetai aso taitasi ta oto ifo maala e le tai au Faafetai tau te alae e le eise te mi whapea tau te whia lae ua le oso le la tau te atuaina oso le la atuaina nei loa le matau le la o lono winga ua puaoa po le alava le oso lava i o le la e le eise si e mawhai o nei toloina le ngā luenga fuafuara tātou matai. Uma o na tapena mō i tātou olea. E le aise teimi o le olanga nei tātou te ala e le tai au ua whapea mai maarilia le lalolangi ua le aise la tātou le nei aso. Eise me whapea e whapea nā whai ngā tātou. E alua lua whapea mai pe sau whasalongo TV po le tuepi po lungo le tio ia por fasalongo fa maruru atu tātou anu le ale aise tātou Auaunaga i lewa iaso ono le amalea e le whapena le soifua Auauna a le atua te sira fia Auauna le atua ia tātou e te sira fia o le Auaunaga a le atua lofa ma le atua ngalelei e le aise teimi e whapea mai e marilie le whanau e marilie le lanulangi o le ale aise la tātou e oso tae au, o le whaisipisi, le aise mea e tasi whapena. O oe mau, e whapena tātou fuafuanga. A o le atua lava ia e ou le natura wha le atua. E le ai, o mea lava ua ta oto mai, o le nā. O le alme ua ta oto, o le natura wha le atua, e oso le la, e ngoto fo i le la. Ta milo le la, e ta milo le lalolangi le paneta o le lalolangi ne te soifua ma uolai e le ngata na ta milo le lalolangi i le la ai ta milo fo ia le lalolangi lato the world is rolling itself around the sun e le ngata na ta milo le lalolangi le lalolangi by itself ai ta milo fo i le la a fuai ona tatou maua le la le la ngoto ma le la oso. Ngā ruenga fōfua i aro tātou matai e au no tātou pese fiai ma mauranga Faafetai ona o lana fōfuanga matautia o lana fōfuanga maua e mo oe mau e le ai isi taimi e whapea ai tātou ia o lena o tātou e whapea nā tātou fōfuanga e alu whapea mai se whasaranonga whaamalu atu tātou atunuu ia o le ale o sui le tātou teimi, o le ale to iei se tei lai saving na tātou. Ai le whapera o fuafuanga ia tātou, ai le suia i tātou le teimi e oso ai, ma le teimi e ngoto ai le la. O tātou ai o le natura whaare tangata,
whapena, e whe sui e amana o tangata sui. A o le tua rawa ia. A mea mtau tia ra mea i. O tau whai tatu e sui ngā rua ngā le tua. E ti ngā tatu whaalonga tu e le o na marosi o tatu le mea. E pio whapena lava o winga o le tangata. Ua tau whai lava tangata e o lona matau tia. E o lona manino ma lona malama i le mea e le o iai. Ta whai tangata e sui. Ia ona. Peo na whai atu tatu proklame le nei a matai lau tatu mo e Samoa. E le se te miero rua whapea mai. Ia se pe sau pa u mai se whasaronga po se whasisilanga mai le langi. Le laro langi e. Ia to e momoe le isi lua i tu la. E le ioso, o le ioso statou la ne eso. Le ai ma se mea whapena. Mea na tatu te loa i le atua e tu mau lona alofa ma lona ngale. E whe sui ia i whainga le tangata. A le atua e tu mau nei tae au mai lua. Mtaria tatu tautua ma naunanga nei aso. Ia o te whatalo whatua i Samoa. I le soifo maua ma le langi mama. Ia te oe le atunu pele. Ia o fia le tafora nei la langi o lo o mawhai ona e mafuta mai ai. Mau tātou wheroa i mga tau soifo peo ia upu. O le vi inga i le atua. Tātou te amatai. Tātou te o, tātou te ave Faafetai o tātou matai. Ia se vai ni matangofi. Lea lao nei o te tatonu o nā whato a Auauli. Le uma le teimi o le amo, po le teimi o le tai au, i nisi vaenga o le laulangi. O mātou nei, o lea o vai tatu wati suma le valminuti te ele tulae 5, o le fuila o matana la fuia ata, pe tatu le ufule o matana soliata le la, i le nei tulangi ua amata ona i lo atu na o le susuru le la ngai tumtumo la au, tumtumo fale maulunga o rono winga, ua whaifo i o tamisanga le la. Peno whai atu, ta milo le larolangi by itself, ta milo i le larolangi i le la. O le la lea, ia pi e ta milo e whapere le larolangi i o na autafa. E a fuai, ia le fula le ta milo sanga la larolangi. Lea ua vai atu, sa vale ni lono, ta ene le fitu ua po ngisa mato nei Amerika, ia ma nei, ia, se i tau whai atu e le stato insinia io e whamalu atu pe apio eko a peo eko tele la lo leo lau whafonga mai io le nowinga o le a tile lora na tu tato programe ia pona pe whai atu o aso uma o te sau tau tua lau tau pa ia ma lau tau mamanu e le se aiti na wau io e pe o whaina tāna o tautua mo oe. Ia. Hane la tatu i le tua, tatu amatai i le tua, amatai le tatu a uma tatu rotu o eko atu pea, pe o le leil manino lau whalongo. Ia lau whafonga, ia tatu au finare tatu o nanga, ia se i tatu o dia le vai sofou ia pe a maua se aiti matenga luetu ia ma fa mole atu tatu nu e usi mena fa fo tatu o se pese a mata tatu se lotu ia ona a mata e fu tatu ona ngai pe ona masani usi mena fa fo Au
langina e abatu ai le nganga Faafetai le atua lo mātou tamai. Momoli atu i o mātou ta ele o mātou loto le nganga Faafetai ono lo alofa, malo alofa tele mai. Faafetai o ai te lo tūlafo ina lo mātou ola. E alu ese lava i mātou mau ala. Pe tai oe e te muli tai pea le ola ngā sala o tangata. Faafetai tele, tamai i lo alofa tu noa o lau mea alofa sili i lo mātou ola. Afuai o no mātou o lia Manuia o le yasu. Faafetai i le la marona mawhanawhana e osoa e na te au maia e vela si ai le ele ma au maia le mawhanawhana i o mātou tangata. Fo i atu le vi inga i ate oe o mea ai la tino le vainu ma so se mea le li e langona ai o mātou tangata o loo i ai le atua soifua na te tausi lo mātou ola. Fa fo i atu le vi inga i ate oe o no lo lofa e le au noa. Ne fo i aso ma tautua ma le Auaunaga le atua e te talo lava i ate oe. Faafetai. Ai le me se ai o mātou tangata leanga ma le anga sala fia ngai ma lau fio. Le atua no mātou tamai. Whamangalo i mātou uma. Whamangalo i mātou uma le totopa ia o e ke riso no mātou li i whao. A o le tautua o le awhia nei. E mo o mia lava le anganga fisosoa ni tamai. A wina maia le anganga e tautua rua lo vai ma lo valea. Whangangana ina sa tautala. Whapa ia ina le Faafofog'aga alo atunu Samoa i so sitafa. E afuai na fiso o tai o mātou tangata. Ma fiso o tai o mātou mawhauwhaunga e tupo ai le lofa ma le anga lei o ai o lau fio. I e oi mea uma, maua sovi inga i mea mātou te whaia. Ai au ia o mātou tangata. Totopa i o e ke riso lo mātou li ima na mātou whaora o le mwala au ai. Amen. Samoa ia o lea. Tātou te anga i mua, tātou te whesili i lo tātou matai. Tātou whesili ia teia e na te au maia le mawhanawhana, na te au maia le taiala, mātango fie, tātou te sāwawali ai, o ame tātou te whaia, po whea le me e whaafonga mai ai. E au rava ia e tātou, ono tātou tamea, i lo tātou matai, e u pe whaingo fie ai na te tai o tātou wala uma. Ua luas manau minute te ele Tuilaepa, i le Afiafi ia i mātou i Amerikanei, ia o lea so luas fumafitu. Mana tua fo i pe muli atua Amerika i ta milisanga o le kālena, ia e whia ngai ma le lalulangi. Salo na ua luas fumanawalu, i le atu Samoa, New Zealand, Australia, nisi vaenga le atu Europa, Amerika i mon territory, ma nisi atu nua tūralata mai Amerika whia ngai ma le taamirisanga le lalulangi i le la, le pāneta le tatu te ai. Ia, o le nā, pe moni tua ile ngā Faafetai, ia ona ua maua fo i le nei awanoa le lei, ia e whaua tua i le tautua, ia mo oi Samoa le atu pele. I oe tapa tualau le lei,
E moni, le na u whamaruru atu I le tātou Auaunaga o te whamaruru atu lava I le tātou ia ona e leo iesi tātou e ti te minei. Na o au lea au te ngalue atu I le tātou studio le te minei lona winga a ua ngai lo I tua I masini ia o na whale tonu leo le Auaunaga ia ma tu e loa ia te I tātou lia le vea sa fau. A ma te minei ia te le o loa po le ale tu la le iai ia ai on se mai a whapea le o manino le lei lau Faafofog'aga. Ia ioi tau matamuri fo I tau tuatu ai le o le lei le Auaunaga ia pe ona whamaruru atu le atunu ia ona lea na o au tonu o le tātou potu nei e le se ai ti o mga lue nei tu la Afiafi ia pe o le sivaenga ia tau tuatu ia pe o au whenga I malatu ai ti ia au saura o te ngalue atu ia ona winga o te ngalue atu na o au e le se ai ti mea lea o te whamaruru atu ai I le tātou Auaunaga I le tātou atunu Faafofog'aga ia pe a whai o la pea si vaenga lea tusa o lautou Faafofog'aga o lea ia la tātou nga I whapena lea ua te ilangiftu te matangi ma o manatu so se matanga o le tautua ma le Auaunaga lau si fonga o le tae au pe I whapea lona matanga e iai lo matou tatonunga a matou mai loa patatu atu si a matou amio e iai lo matou tatonunga e lei u le lei mai lei fo se whalea o le lei mo I tātou a lo matou a mata I le atua o inana te whaatonu folau o se tautala o winga, maanga o iai lo matou whaamoimoenga o ina e a fuai ioe ona maua ma Faafofog'aga mai u le lei le tautua ona o le matou manatu lea o le matou tatonunga lea ioe e a mata lo I le atua I le whapea a tatu a mata I le atua ono whapea I le o matou a mia tonu le ai o le matou a mata I le atua ona iai lo matou tatonunga a mata I atia na te whaatonu folau le soifua ma le ola pe o le mea na ai le whapea a mata tu loa I se lotu pe a mata tu le mea on whapea o le amio tonu I o le wari ia o le fia amio tonu I o le wari ia ai se anga ai polea ai pe whapea I pe whapea na e ui lea e manatu sa mo leo tatu lea so fou e ui ono lea ua whea ngai matou mana fiafi ai iai no matou tatonunga o lea so fou e se mai lea so na nafi o na nafi o lea so fua today is Tuesday so that's a new day it is a new day today is different from yesterday o winga o lea so fou o mea fou o taimi fou o nei tū la fou ia o le mea nā tātou e te tau ai o no tātou vi ia ma Faafetai le tua ia e tusa o na taimi mo I tātou. E le mwhaina o le se sa mo le o taimi e maua I e tātou le Faafetai le nganga fia I le tua ia ona o le ola. E whaina le taimi tātou te langona ai le whanonoa ona ua vese le mea lea o le mea le ola. So e lua la me taua o le teimi e maua le ola ma le teimi e le ai e se ola. To tele la tau mari liu o le nei aso ma le nei vai aso. Ona po ioi ua umat fo I Auaunaga I nei. Ia se o le tala ua vea le ola. O si utua fine matua.
Ai, o te manatu, o te talitonu. Ele na ulu tua fine na maliu ana po. Manini vai aso. Na e foi Faafofog'aga mai nisi o tatu. E whenga i mata i mi whapea. O le melea, la tatu pese lea. E wha maisi atu ai lea nganga o lea tua. I tatou uma o whenga i mata i mi whapea nei. Foa i mele tua aso fou. Aso fou e whaapopo pe li soi fua mare ora. Ai, awane ngalo. E ia iare tai nie. Tatu te o ese malalangi nei. O iai la te mi whapea nei. E ia tea uane nganga Faafetai lea tua. Ua mapu si o tua whine. Lea, ia. Whanau. I tua whine. Ia male tōrua. Ele whaia mō tātou le lalangi nei. Tātou te ola, tātou te fia. Ma ori ai. Ai le teimi e tātou te tu uai le lalangi nei. Melea, tātou pese lea. O i tātou uma o mwhai una mafuta mai ma whanono mai. O lo o iai le teimi nei o whanonoanga. Ia marwala aupa ia lea tua i tono o tātou ainga. Pe mai le pese lea. Lo sa tauro Yesue. Pauale o lo tātou o wala i le ola e whaavavau. O le tātou talia o le mea alofa lea. O le ane mea alofa. Le enta pena i lungo le la au whaalava lea. A o whaanono mai nieces, nephews, o siblings. Ma tātou ma lava le atunu ue o lo Faafofog'aga mai o lo whea ngai ma le wala aupa ia le atua. E leo se mea tātou te whaanonoa ai. A ua ia te oe le talia le whaorotanga. E maninoa e le ise teimi. E tātou te whetangi siama o tātou tangi ona ua tu ua le mafutanga. A o le wala aua le atua ia. Ta pena tātou. E le la se mea tātou te whaanonoa ai. Mai se le atua ia i tātou umalawa. Whea ngai ma teimi whapea o le nei vaenga o le aso. Si me lau Faafofog'aga, pe se lea mai se atua le Auaunaga si ufonga le tai afu ia i tātou uma ia o whea ngai ma teimi whainga tā whapea. Si me lau Faafofog'aga. See
si ufonga matango fie o le au fai pese na o fai sure uta ua o le au fai pese o le Samoa Cyper Choir pe o tu inga au fai pese fu le no fo mai le si Alaska no fo atu le si i New York no fo atu le si New Zealand i au kilani no fo mai le si pe fa pena mata tia foi o le poto ma le ata mai fa lalangi e mai se la vai me tau te konolosi ia le la i le pese le a fa fo mai foi la tou o lo fa pe ona filfilia la foi pese le ia e mata tia le ata mai o le tua ua tuina i on tangata i foi la le sunga le li fai fe au le tupu fa unga mata tia ia pe o nai o le fai fe au a le fakasa te lo manino po fe tonu a paula fe tonu le karesia na o lo lua temine e pe o ia tonu le na fe ngai ma le a foi pese le a pese foi le pe compose uma mai na i Samoa ia ai pe pese atu le lalolangi io te le lope fa fer faingo ia tulanga pe send i notes ia po le ale tu inga me send i members o le choir ia o te li tala noa ia il sunga fifi au pe fa fefea au te lole man na mai ia tangata pe pese ia members o la foi pese ia no winga pe fai ia compose na ia pese tusi nota senti ia foi au pe pese au singers ia a foi e ka umenga ia mata pena instruments e mo le no winga na da pu e le leo tangata ia pe o na leo te tau mate ai te le loa talai sa ole ta alto ina fo le se le lo se pa o te tara no fo imena pe fa pena a lo u le tau mate mate i le finga ma le tape nanga o la fo pese le tele pese le fo pese le o to sila fia ma tango fie pese tuai pese le metodisi pese le katoliko le fela te vetu le ui pese tonga pese lotu tonga o fola ye le tape nanga o fo pese le ia pe o mea fui ele se me e ono mita ai se tangata ai pe o ta leni tu fatasi ma le te konolosi o fea sa wai mea umana e tasi alo tatou loa e sau i le atua o te waingoa o le atua o Samoa nela mai o le atua o Samoa o le atua o Sapota o le atua o le hale to inga atua tatou te manuna mai o le atua fo le na o Samoa le ana te tapena ina le te konolosi lea lea ua sapi ai nei tatou au foi pese la lea e ana pese lea talosia le tatou aiga faafogafoga o lenei aso ia o maua ai se mafanafana pe ona fai atu manatua foʻi masani ai lau polokalame e tulaga faapea o le pese e momoli atu ai alo faaga ma faamaisega ma le lilo i o manatu o le a ouoo foʻi aʻu i ai mea na ese saʻu upu foi lele tatou atunuu la le upu tatou te au le fagota tatou te au le tauola tatou te au le fagota o le a le uiga o ia upu tatou te o uma i le faigatā o le olaga a le mea manaia la ia oo ma ia tatou le mea tatou te leiloa e tau te fetagisia ma maligi loi mata tatou tagi ona pe a manatu i le taimi o feola pe a manatu i le taimi o le mafutaga ai a tatou malamalama lo i mea laini tatou o i lotu ma tau fai le tau tinoga o le faatuatua fai tau le tusipai tau te malamalama lo lai mea na mo tatou iloa le sa tauro le i le pesene na uma nei lea le la au faalava lea le sa tauro lea le au wala lau papa e te savali e tatou te o ai i le ola e faamavau ai le faapea tatou te faatalitalisi o tatou oti tatou o ai tatou ui ele le lau lau papana tatou te ui ele au wala lau papana i le taimi le nei o tatou feola tatou te le faamoemoe tau te toe ui ai ina utu ifo tatou le tuuga mau a maua la tatou le mea na i le faapea o tatou a o tagata agasala o tau te agasala ai o tatou loa le auala e magalo ai le tagata agasala ia pe o lenā le lagona le atunuu a o iai tulaga faanoanoa ma tulaga faavauvau e lē faavavau o tatou faanoanoa
o le matasi le nā matautia o le atua le te taritonu ma o taritonu iai. O le tele o teimi fia ma teimi ori o tātou nei lo teimi whanonoa. E le ia sesi o tātou e amata mai ia Januari, Januari atoa o whanonoa. E oe, pe tasi a lua ni nei aso e whanonoa ia Januari, a o le tolu, le iwa se fulu ma le iwa pasene o Januari. E whatupui nā le fia. Pe whanonoa nei, mai tai au se tala tātou te fia ai, e pei e whapena le anganga, tātou te Faafetai. Masani ana o tele atua o tala, o le o tele laina, le tau tele li o tangata whiola. E li whaita wina i tātou. Ewe, au si o tua fine lea, o le lona tolu o i mātou, matua, lona winga o savali le fitu sfuru montupu o tausanga, fitu lua tausanga. O le lona tolu, mai a i mātou uma e to sfuru. Ewe, o a ula, I'm third from the youngest. Lona winga, o le tai lau tausanga i lunga le au mātutua, ewe, o leala o le lona tolu leo mātou o iai le wala au o le atua, toi to fitu la le toi. Ewe, au le nganga Faafetai i le atua. Ia, o le nā, o whanongono mai siblings i usom to whawhine, e leo se mea tātou te whawaiwai e, tātou waiwai e i le ola nei, Faafetai i le atua, fitu suma lua tausanga. Ia, tele nā tausanga, Faafetai i le atua. Tasi la leo to fine, o tele mai whamatara mea, tatonu fo i e whanongono mai ngai o siblings. E le tatonu le tui, leva na matara noa. Ai, o nao le tu, o tamai tai lava ia, e musu e tui lona tino, mai lona talavou, i o ale, e o fitsu mai lua tausanga. E le i maliu la le whamai, e le i maliu le whamai lean, ia ai o mai masani, ia e le malili wai tele o tātou. O no Faafetaina i le atua, ia ona e na mātala noa au whai atu e le tui e whai mai, brother, ia e se lava o tele o taritonu se taritonunga wha atus pa i o aua ia, e pe e malosi lona wha atua i le atua, ia ai musu e tui li vai la au non tino mailo na la titi. Ia, e se mo ia na o maile manawa e tasima, ia, e se lava ma Fofogaga, ia, ai Faafetai le atua, ua wala au ilan au ona. Ia, i lona fitu sumane lua, tele tausanga o leola. Lea futa uono sfurua uanga i leono sumatasi, ia, le lava e mauana i awa noa e toe, pe a tuanga e aime ai paleni, matam fai wha maristino, o le lu i fo ele mo tātou malava, tātou tam fai e tau samil me ai paleni, o le sile nā whea ngai mā u le tele o aso. E lua loa aso, tolu aso, aini me ai palangi. Ia su e oti lo man Samoa. E matua alua, ta te fiu e tau, whapea, e uma fai vai temi fo i e fai ei resolutions o le tau sanga fo le fo la toe o atu whapea. Ia, tau sanga fo te le toe, ai e se faspoi masima. U te le toe fai ale me, u te le toe fai a, ia. E le i afane i Januari, ia ua toe fo ia si masani e tatou i le mea e masani e. O nei mea uma, ia o lui mea uma mo oi Samoa mau i lau whaafonga mai. Ia o maua fo i lai tātou wāwa noa whapea oe ne nai te whaafonga mai o loo iai teimi whaavau, teimi whaanonoa, loto te tele. Loto te tele. E le tātou te au uma i le mea lea, o le ale mea. Tātou te o uma, e se teimi. Pe talana lo tōrua a mātala no a ura ni e whai te. Le pole a o me whare wara au ia te au ia o le pole fua. A tongi au le sami pe, tongi le sami pe, e se pua tu ai. Ia whai mei a le tala te utoro. Mei au e te whaveoti. Au te whaveoti ranga le lopo, le o lava le tupe whai sau lau awa. O whai atu tongi au le sami, e vave ai, le vevesi e fua tātou. E pe o tala e foi e mawai le fia manata. Ai le ai sisi o tātou whavarvale aru tongi son tangata e pele ia teia i le tunga maule e lia.
Ua le ta'u ngā tu ngā maulea, o le sami, ia ai tau te loa la auto, e whau masoloi I lātou, ua I tutonu o lātou tino, I tu ngā mau le Elia. O le hale wingo le tala. Tu ngā mau le Elia, whasino le sami. Ai sea, te le waa na mali liu, le o marteminei, e le o loa po fea, o le o ngā sami te le, o lo o mā ngoto ai, tino, o nisi o ainga, nisi o nui ele na o Samoa, o le lalolangi atua. Ai Faafetai le tua, a ho o mai ale vala au. Ia, tatu te o matfifia, knowing we already accepted that number one gift from above. What is that gift? O le ale me alo whanena. Ia le nai te sila fia o te loa. Once e tātou te talia ele mea nā, ia le mea siri nā mo tātou, tu sapo le alwhai tau o tangata I lo soifua ma lo ola. E le tai malama lama le si tangata I le vao oe ma lo atua. Po o hafo I mea leanga tātou te o iai ma tātou te ilo le leia. Iai a le taingi pānga noa o le tangata lava ia. Ma si o nā tua. Ai le tau mawhai la tātou, e wha masino, le isi tangata, ma le atua. E le malama lama, au, ia oe, ma le lua relationship, ma le atua. A le mea le tupu ia I tātou te minei. Fia I o I tātou, e wha masino, le isi tangata. Fia I o I tātou, e wha masino, le ola, o le isi tangata. E pe an tamwhai atu, le atu nu ue, ia la tātou whaia nei le mea o le whamasino, ia mea le tātou atua o le awhai. Ia wale si mea tāua, ua, whare tonu leo langa, fo I le tangata ilo nā Afiafi au pitoalunga, ia e le se mea te latu ma sisi I o lima mai whapea, le lalo la ngie tilo maia, o le aosi la taulanga. Le lalo la ngie sila maia, lea o le au te talo e whamangaloa, o le mea le nae pongi sa iau ia te oe, e te leiloa iau ma le otua. A le mea le nā, ia, ta pena tangata, ta pena le leoa, ina ia o mai temi, pena o temi nei. Ma la au le tua isi o tua fine, o te whanoa noa, o te tangi, ai le umi, o te fia mo u Faafetai le tua. Ia ila na whanau ala na whanau, e whaawau ai le mea lofa na watu ia te ia. Leo la mana tu foi whapena ia te o tau. O tau uma lava o lo whafonga mai, o le langona lava le nā tasi. Ewe, a o tātou iai, le ola nei, ia, e leo se o langa e. Tai pēa tu sipa ia lea tau te whaitau ai. E le se tu sipa ia tau whawhewhe. Ewe, te leo I tātou, e sasiro sa ta me whai me tu sipa ia o le mele whapea. Si I mai se mau tau mwhai ei, ina ia o ta whio kioti ai. Ai leo le whamoe le nā tu sipa ia, o le tusi o le ola. O le tusi o le ola. O mea umai te tonu, e a o e wha tonu ai tātou. E au mai te mileanga, e au mai te mile lei, ai sili ai. Mai ai le kene se tau le whaalinga. O le upu ai tasi e wha matala umai nare tusi mawhia le nā. A, la, o, wha, a. Rou lea tari tonunga. E a fi le tusi le nā, I si upu lea, o lea. Love. God is love. O le atua, o le alofa lavaia. O lono inga. I o le la ia te oe, mau, le atua, ai atangia la ia tatu. Le iai o le atua ia tatu. Whape feo nei loa. Ina o le ia oe, mau, le me tau o le alofa. Le whai maritala. O le atua, o le alofa lavaia. O lono inga. E atangia ia te oe, e atangia ia te au. Le mea e tau o le alofa. Ia, langa le lapi se a o ngā tuspa. Ia sia tatu amio. Ia ele ai, ele pio na a mata tu whapena. O lau tau tua lava ia te oe, peno whai atu. Ele au se whaifi au. Ele au se tangata whai tau tuspa ia. Ai o te fia te leo te sa ili ana fionga. Eoi.
o te fia tele, o te saili, ia fionga alo tātou wari. O ni i se tia sisi ni manatu whapea o tala noa tu whawhaifi au ia te oe, le ai. Le lata ia o tūranga na, mamau fo ia o mane tūranga tau whaifi au, moro sila fia ia le atunu ue o lo whafonga mai. Leo le asato na ilena te eneina mātou wheloa i nei malewhainga malanga le malo, te mai le fionga le li minsta, ia le fitalenga ia olo fiti va ai, ia mare au malanga, e to lua tamaitai, to tolu CEO o le tamaitai, ia pei o le CEO o mea umalawa tau whemalanga inga, ia le tamaitai o Yvonne Mariner, ia mare tamaitai lo ia sole, ia o le loa la mala o whaspepa na tususia ingoa, to tasi tamaitai lo ia, to tasi tamaitai o le CEO, ia o le po le ACEO, po le ia o le na, ACEO, ma le CEO, ia o le leina tasi, me silia o ngai ele EO le whai unga, ia le na, ia maari e to lua, o le pulesilia o au o ngā luenga te tele, ma mea whemaranga inga, ia ma ACEO, to toru CEO o lii, ia to tasi tamatai lo ia pi o ia whea ngai ma purenga o ngā luenga te tele uma ia. Ai manea lai le tele se matu temi tala noa, ai o le whainga malanga e le olo i Canada le temi nei. O lo tau whai whono tanga ia mō tūlanga o whemaranga inga, ia mana tau whai sa ilia wanoa o Vale te tele o company te tele, e lātu te uia ro tātou atnu i routes, e lātu fui e whio i le lalulangi. Ia e pei o na iai i company Vale le tulau. Vale le tele o le lalulangi. Pei o le sa ili Manuia ro tātou tūlanga whapea. Nei lo le mea le tātou te ina i whatau si tātou Vale. Maybe, but not now. Whai an whatau si tātou Vale. Pei o le avanoa na maua avanoa mātango fie whapea. Ia mātou te tatano iwi na le lamaritaini. Ia ai o te tatonu. O avanoa whapea te tau o na au mai ai, ni wharea o ngai Faafofog'aga, ia i tātou o lo Faafofog'aga mai. Ia pio le wingara nā o na malanga. Lea o lo i kānata te mnei mo le lua vai aso, ia i whaatara noa i nai tūlanga whapea nā, ia o tūlanga tau whemaranga inga, ia pio i nā tonu o le whionga le minsta, o ia tonu nā whia ngai, ia ma lea vaenga Samoa lau Faafofog'aga. O lo o vevesi ia le tātou atunu ia mea. Whamele si vaenga whaatau le Valele, whaatau le Valele. O le sosoani le Valele. Ala te whanongonongo atu i le Valele fwere le fiti. O le whape toru se lau i o se furu e le tau o le return. Ia puava le nā le u whailo atu. Nā sa o le whai e kua tua se tatu a mio. O nei na wau le tātou se manara o tu le tātou a fo i walu tua i tātou sini. Ma le whaaralo. Ia, si tātou i la se pesele si wawai, Yesu wanga i tutua i whamone mole. Ia, pio le nā, ni te u fo i mai ngalo ia te au le malanga. Ia, na whai iei la sia mātou whaafe, iai sia mātou mea alfa tupe, le titi lava, le se mea alfa tupe tele. Ai taua ina whai taua nei o lo manatu atu o na ainga Samoa i Amerikanei. Pe o mai au lai tele la tupe. Ia pe fia ni alaungi o lo feo, fia ni alatu pocket allowance, ia po o atu i ngā me foi mo PDMs, ma me whapena. E le mātou tele vai le tū me nā. Mātou te vai talo whai. Pe saua o tangata Samoa e tele na tupe. E wansai e se mele tunu. E pe i nā e au gire mātou vai. E sia, la le lope te usau pale vale le te whiro i mainga. O teimi nā tātou te le mana. Ai a ho o mai nei. Le winga tonu nā le community le o mātou whaingoina. O mātou whaingoina le ingoa le ntapene Amerika Samoa le mawhutanga ma tātou ma le mālotu tō tasi. A toa o Samoa. Ia o mawhanana mātou whanui.
ia le ala o matu restaraina i nei Amerika i lalo whaapopo iai le USA po le USA a toa o Samoa USA. O le whaamoemoe la matou i nei. Maua tala sausi au malanga mai malo tutotasi, sausi au malanga mai le malo Tuilaepa Manua, Amerika Samoa, matou te o iai. Matou te o e wa ai, ave iai pe se furu tala, pe se lau tala, iai lo ai, o lo o iai lo latu ainga Samoa i tutonu o Amerika nei. Melea, ia, o si tala fefia na o le whai unga o le vaiaso na tia nei, ia, e le titia si potu o le whaleinga, o le mea o le seafood restaurant, sa matou whatunuina, ia o na whatoa matou maua le tala i aso fua, e taunu mai nei le aso na i nuinga, e le lava si teimi e tapena ai se no whanga tele whapena, ia mo tulanga whapea. Io lea, Faafetai le tua, mo sefero inga maratou, ia, sina se leni na matou maua, tu i ratu tanga e whaopopo, ia ratu PTMs, ma ratu pocket allowance, ia, o le na, i le matou te le whaitawina, le tele o tupe ua, ai matou te whaitawina, o ave fua le atunuu, o ave fe au le atunuu, e o mai i fono tanga ale malo. E le ngalo ia tia o teimi e le te whai ngalo e ngai tutonu o le suau. Taulia le te whafofo me o tōna awal o tutonu la suau, e te alu atu lo le tai au. E mua spent le company 30 minutes with safety. E tala noa de korusfuni nguke. Oisi a company, korusfuni nguke before male lunch. E umaro le lunch koe whai ngale si korusfuni no. E i tūla ato. E isi company, e whao ngā e tala noa ina e male safety. E whao ngā le tūla ato o le awhai tūla 30 minute na amtango laso, ma le 30 minute pea uma right after lunch. O tonu na o company te tele whapea, o le whamoe i company, ia o inga le mawhau o le tangata, e tāua atuia. E whataua oe nei lo ngā luenga. La e le mawhai, you can't earn money pe au ti tāua. Pe a whale tonu, pe mai tāua. O le tāua la mea ia. Whawhonwhonga e whuta tō tunu tāua. Ia, me se fui mo meo ngā luenga mea tau constructions. E pe whapena tala no le safety before in the middle of the day, in the midday. Whapena whira leo ranga le tātou te orai, e tāua le soifua maloloina. Leanga a le soifua maloloina tātou. E le tātou te le lopo le ale, me whira te tauna te tiro i menio e ka le sia. Au whai ngā luenga le atua, o le system, le CC, le mele le whaamaru le moteira. E tāua le healthy, e tāua le health foi, o whai au. E loa e mai whai au. E whautua ina e vaanga le e te tau na maloro. E le te tau o na rato pe whapena i le sistema i a pānani. Tātou, i whapena. E ngā singa sera wa a iei le mawhauwhaunga e o le tua e maloro siai. E pei a tatu oa i nā tura whaaratangata. Ia o le nāra. Lea lauinga na o pio lea ngā i tua lau i tano le whainga malanga le e o mai nei. O le whainga malanga e sa ili Manuia. Ai a whaafofonga fwila e nisi o lato o lea e pei e iai e vā ma le malo te mine. Tai nane e vai mai matuata o mātou na avea i elo mātou manao. E afe mai. Afe mai se i whai i eisa mātou whaaloalo. Ai awa ai mai nei fo i vaenga Samoa ma le vaenga o lo feita i malo. Whapea fo i vai. E le mapu au su e tupe lea mai wha. A lea o whai atu tatou porkalame. Lea tunu ue whaafonga. O le mātou wala au whaapitoa rawa. I lea fionga le minsta marana au maranga. Alo rofa. Afe mai. Ta lia sa mātou whaatara ulatu. E afe mai tatou te inutise pe maua sina whalawa, sina fasimoa, se o lama matatoe. E le o mea ai.
A o le ava noa ua au maia e mawhai ai. O no mātou a vatu se whasifalawa. Sina tā la e whao popo ia mawailo tu suifua maharoroina. Ai leo se tu inga me fule le mātou te au maia o tau ia mātou mutua le ai. O le anganga i o tau mai pe o mai foi le HRPP pe sau foi se whainga maralanga mai tutuila manua. Pau ale o me mātou te iloa. Fia maua sa wanoa mātou te whaasanga iai. O le ale winga o le mea. O le mātou tau tua ai tau malele lea. Le ngata ai tau malele e lafo atu mea mo le ati nae o le atunu. Ai au tau mai fui nei. I ngai lo ai mātou te manatu atu. Mātou te ai atu i le atunu u whenasolo ai. Ewe. Le winga lana. O le mele o le ato Samoa USA community. Lea o ta pena i tutonu o le ai o Los Angeles. Ia, tāta tu pese lea, ia se i wawai tatu o na fo mene whauau tatu tautua mane Auaunaga, o si mena whafo. Outside my
Fonga matangofie o le li o fafo ia ma le au fai pese I longa o le tia maa ia e pei o na tau tau ai fo I lea fo I yalo le atnu ma o latu si ufonga ia le lava ua fai ma latu oso o latu ngā pia ia mo le atnu o Samoa e ui o na ua fai I langi le fo launga o nisi o latu a o latu si ufonga matangofie le lava o lo o fai ma ma fiafianga o le atunu e o ali tupulanga fou fato a mai le temine le lava pe se me fiafia ia I latou le toe o ana si me fa le tonu tupulanga fou le o temine e le ngata I no ratu whangaina ma foufonga o tamatuai nei a pe o toe whapopo fo I mani ala tō fo I mea o whainga o leo wa whapopo I ma le rap wha mea uli fo lea pe o si mea na ua oi nei pe a mai tatu tangata fu I mai Samoa pe mai tam fai whaofo tatu nei Amerika I toi ngā style lea pe a mai se wha ili mai Samoa pe mai tam fai whaofo tūlanga fu le wha pe ma tō le mau te atu I Samoa a le mau te atu whai mean te lo auto ua ti ngā matu talinga ma matu ia mamata langa o nei ala tuele style lea toi ngā ai a mai lola to inga string bands fa pe nei I le atunu nei o mea na fia va ai e Samoa tem nei I nei ai sea la wa leva I to ai a mai lola ka ko rap singers vo I pe o le te fa no ti ai pe tau piwa nga I ta to tem nei ia le la fa ia tu le tala si le la le tu I Samoa ora me pe ava I New Zealand po Australia ora mai I nei la au mai foi nei o me o le pepe se toi me uli o le me o le na fu atu nei tua ti nga ia o te talinga ai au mai toi nga pese tuai pese io toi o mai nei e fafangu ai ma fau o tatou fasileva o na le toi fa longo I me ia no o fa longo I le tala noanga a Tuilaepa lea ua manatu Tuilaepa pe e toe whawhangua le mawhawhawha ua ta tau na tutongi whaile back pay o la ua mai tua le teimi na fuafua mai ei whawhitauri na oi na whamaroro ina la ua e ti ngā lava o na whanonga Tuilaepa o lea whamalama mai e whongwhitalai ma le mea whato a mata ai ia le whamasinonga le na umatne po le lua ewa yasu talu ai a mata mai ina le la tutongi au le lava e fina woti rito ina e fōringa mai e fina lava I le ai ia whaia le me e manatu iai a pe ua ngai vai asolente nei na whaetu e lau tau tua mo o e la tunu ue pe ua tau ti ngā I o te talinga I saunoanga whapea pe ua lea ngai ai se a fwoi pe ua it's not interesting le issues ia e tūlai mai I le tātou anu. Ai pe ua focus ia moa ua ia le utifetu. Pe ua focus le whaalongo I le me benefits ai le atunu. Te ole au ngani foi le Samoa le tātou atunu whaafonga ma whaalongo longo. E manatu e le te tau o na tātou mātauina ia me e tapen e whai mei Tuilaepa. Pe whai mai fo I fia me pe whai mai fo I la auli. Aua wana tu e tu leisi mesia. Ia focus le whaalongo ale tangata Samoa. I le mea e Manuia ai le atunu. Ua o le mea lea ua mautinoa le tatu porkalame. Samoa e le toi uma le mea lea. E le toi uma le soifua tau whaavalea ma le soifua tau whaaleanga. O whalongo longo lai le ngata I le mea fua me le tau whaavalea. Le ua mata na follow to ile tunu. Citizens of Samoa, tangata Taunuu. Ua mata na malamalama le mea lea, tonga fiti. Ua mata na malamalama le mea lea, tau whaavalea. Ua le fefe le tūlafono. Ua le fefe ai le tangata Taunuu le mea le mōlia le tūlafono. O whanongo longo manino, ana leila. Le mea le api ona utule ina le mtaupu le I tangata Taunuu. Ua te tau na sui le whalongo. A ua tatu te toi mata I tū ia me sau fonga o I latou ia ufamta I tai o le atunu.
ai tatau na focus tatou i tatou whaalongo, ina i whaingo fia na tatou malama i awari ia. O ana re la, no whaalongo no wai, e tua i ofo lo loto, i le mea le soifua tau whaavalea, o le tamaitai, ua alu whao ngā le ngō le tangata e whainga luenga le ofisa, o le ale ofisa. O le ofisa o mtanga luenga o pisinisi, ma la Manuia, ma le Leipa. Pe o ila tutonu le nā e whia ngai ma mta upui o tangata whainga luenga whaavai teimi, ma avi fafu. Awa ia ila tamaitai ua alu i nuu matau mawhai o ia ela tu le sui, o le mea mtua uofoi. Te ofoi ni tangata la tua ioe. Po tele o loa po le ari tu inga halu na alu, te mai tai lea. Po le ari tu inga la ei ai. Pe na whaisanga 3-piece, 2-piece suit. Masana handbag fu lele, lalka ure suitcase fu lele. Ia ngā briefcase. Malanga 2-piece suit. Po le ari tu inga la ei o se e tia ai le tatou o tunu. Ia po walatu o tamatai ofisa, po walatu e fōringa o se loia, o le te unga lo na ulu, o na tautalinga, po le hale to inga tapena. E fua le se e tia o le tatu o tunu. A he whea ngai tonu ara man tau pura ki tana noa to te mini. Ua ta tau na aua le toi whaita tala tatou I tala a Tuilaepa ma tala a le malo. A ta tau na whaetete ma toi sila ma toi vava ai tatou whaalongo. Pe whapewhea o na tātou acceptinga. Pe whapewhea o na tātou talia ina. Ia, toi ngā mea, ia siwa aila ia. Toru se fulu tangata o le malanga le team lenta pena eo, to tongi tupe, whaali passport, ai o atu whai mai le se valele. O atu le whaleolo whai mai, o te matua I o uofo, sesi fo I au seisi sole. Seisi foi au seisi sei whapeane, sei kolo tunga le company Vale, pe iei se Vale le aso lea. O le mea lea matua I o uofo I lava. O matua I o ta ofo a Samoa lea tunu ueso le. O matua I e whamatala mai. Ewe. O whapea. Soli. Samoa e haripe o solo I tua le mea o sa ili o mea moni. O teilo, e teilo. E le ngata e la I titi Samoa. A whai ko se fulu ka ngaka ian ka penga e le tangata tau whaavalea, e whawhine tau whaavalea lea. Se si fo I o rito a whapea wa vai umare to tau se fulu a o sesi o pe tasi mari yoe. Vai umare lua sumare iwa a se iata mai se to tasi. Se I kolo te company Vale e se to Vale alu le asorea. Pe kolo I tai le o le mea sili e una ufa noa. Samoa. Fato a umanei atu foi pe o tausanga ele pole amtanga o tausanga. Le na taloka toi foi le si uri e to lua. Male la ngā luenga tau whaavale. The same thing. Same case. Le mea lea. Ai. Pe le o ngā furan tatou tua ia le au tau whaavalea. Eoi. Ai ta taun tatou vai a tatou ia tatou. O te ofo fo I se lea o ngasole. O te ofo fo I se lea o ngai le ma whaina malama lama I nei mea. A o se tangata fo I o le ta maa martina whapea. Sore. Na tupu fo I le mea I whawhine to rua ina mat ni lau ta loka. E me le sa ili le I pe sa o le nafin. O le alava e vatu Fasalonga, le ai o le atunuu e o I tai le ofisa le Leipa. Pisinisi, io ma ofisa pisinisi, ma la Manuia, ma Leipa. O I nā tonu le ofisa e fito I tonu ma tua inga mta upui. A lea walu watu tama I tai le ilinu. Ele I ai ase si e mate ia le nā mea. Ona tatou tilo lea.
fai o le fai e tai o Samoa le soifua ola tau whaavalea. Wa aila le la so solo i tangata o le atinu. E wha i le anga le o le aso solo i tangata o le nu. Ai aru tama i tai le whamei o se i tau me se sire ngore tini ofisa. E ieri tini sa o le ofisa e whaingano e ingoa a whakasi nawa. Tulo. Po tina nawa, po i o nawa le whai. Ioe, N-A-U-E-R. Pe a sa o pe o le whai urina. Waharu tama i tai lea. Ave i le nuu o lona ingo o i e whaingano ngai lunga le ofisa. E whai ai tau whapea. Matua i sole. Kua i ke a mare ofo. Ia le mea lea o te whai atu ai. Te ofo tatu atunu ele se atunu te le. Sita ma i atunu o e whape o mea umai ia le nā. Paul Faafetai, o Lin Nawa. Ai haru tangata lea. Ta o le nu, o lona ingoa, o i e whengarunga. A le mahali e la. Se o ta ana ta whaapa ai atu le li le nga interview mai. Whai atu iso le. Ia le atu le ia sisi o tau e ata mai ma toi tilo. Na whaava lea mua isi e whaafine e le ori whaafine e tō rua. Lea usa so o atu matamata i ofisa lea. E le itai ata mamai ar tato atunu. E le itau mate i tonu Samoa. Le wha mai le anga lea o sau whea sau e mea le wha mai lea. O le ale wha mai. Tau wha valea. A o whea sau ai. E a fua mai maunga. Le ola tau wha valea. E a fua mai maunti tele. E a fua mai tana i tai. Ia vai. Ua le fefe e tanga tanu Samoa, ua le fefe e tulafono. Ah, whaafefea na fefefe tanga tanu tulafono, na leo atua masao mai tulafono. E mori atu i mori anga sili ntatia, ai atua masao mai tulafono. O ai lao sesi atu e fefe ai. O matua o ofo sole. Ana se i whaapefoi o le case mua lea. Lea whatu a tupul mea lea o lea watu o tangata e wha lea le toru se furo tangata o tele loa po se tu malo e tasi, po se nu e tasi e mai le mea lea. Tele loa. Pe po le nu e tasi, po le tu malo e tasi, pau le mena uloa. Toru se furo tangata wha lea tangata le ingo ia wha ingo ia le ingo Lin nawa. Ai o te le loa po ai le ingo sa o tangata tau wha avalea lea na whaia le mana. Matua i o ngofo au wha pesa le. Koe i o ka wha avalea sa o i koe ngā cases wha pesa le. Koa i soso i alo ka mawhauwhau e wha avasenga le a e i o u. Koa i o ka pongi saia. E oi. O lota wha avalea fo i na leilo e tangata. E a kili e ngai lo i il kamwhai e. Ma koa i iso alo ta mawhauwhau. Tua i iso alo ta mawhauwhau e wha matala pe wha pe whena tupu le mele sole. Ka whewhe ai loe Amerika. Ka whewhe ai loe e meo whamsinonga. Meo departments ke kele. Whewhe ai loe New Zealand. Go back to back. Ele ese vāru whavalea le tōrua le whavalea ai. Sa o foi ua, whawhawhine foi e tōrua. Kei ua ngalo e ke uri ngora ori. Back to back. Le issue lea. Ele i whapena vāni tausanga se lima pe am lea. The same year happens, same year. So le mtoi o tau whaaro le. Tua i o tau wholava. I tonu ala le lino whai atu ai le tala. Ua ta tauna focus le wha alongo tatou. Ia ti oe mau. E o tatou ki toi nau fua i tala le ori ia. Le ropipi. E sere maali o le mea.
lea ai nei le mea Samoa. A o ai ina fua mai lunga i tai whale tonu. Tau te wa ai e solo e pei o le tafe i fore vai i lalo. Whaingatā ia na amatatu se mei lalo. Whaingatā ia na amatatu i lalo se mea. Ai wa ai fo ila i blessings. Ale tu, pei e pa pei o le pa o le waterfall. E pa i fo ilalo. E leise me pa atu i lalo e lunga. E leise me alu atu i lalo. Se i vanga nai le crow o le tupu o le mea tau te toina. E alu, a le mea na vai, tato te tilo i e Samoa. O mea le o mai soifua tau whavalea. O fea le mea o mea o tatu tangata. O le fefe tangata tu la fono. E alea, Silfen, Samoa, o Viliamu, tuinga mala, le ingoa. Ia nā pi umato o lua ra wari, ia. A le la ta ume o Viliamu, tuinga mala. Tu louro suafa tuinga mala. Le pia ona ta o tu langa tu te ami o Valea. O te fia i loa fo i la le ingoa tonu arta mai. Ta i le na whaia tau wha Valeale. Le angala o tuinga mala. Tu loure suafa matai o ainga. A o le li o Viliamu. Ma le tamai ta i le kaku whaingo ia i a lin. Yo le e mela ta mo fa fo se ele ngort me te tau fa Valeale. A le tangata la le na interview me ngarila. E o te matua i o tua i a tangata lea. One of them, at least, one of them to come up with an idea to ask. Pe call for the company Vale. Pe ise Vale i la solia. A le saule au ko le ki kupe ave matusi folau. Auala fe sole. Ave kusi folau hao marika i lima se lau tala. Anu sa foi so ka fialu i New Zealand sole. Anu sa foi so ta fialu i Australia. Ao se mafau foi se i tau ane ai. Se facilitai le mea tonu e fea ngai mam tau whapea. Au se si foi se i ke i angi le mafau whapea. Soli. E sea o sawa i kua i ngu ka mai kailea. Okay, I just imagined le afoi, le dress code ar mai kailea. Pena whape fea lang approach. O langa dress code, ia po sanga briefcase nga ave, I believe, o le briefcase nga ave. E foi lea, nanga renga how passports. O ka makua i o ka le ke i aso le ko nga whainga sole. Samoa e whafonga mai. Matala. Aua toi popole fua i tala Tuilaepa le Auaunaga. Hei focus kau whalongo. Matala o lea ua amata o na sau i tua. Mea ia e sa tia ai lo tatou atunu. Ua whasolo ina le fefefe tangata i le tulafono. Aisea, nā foi lewa vai atu, ua sao isi tangata ti ngana tele meo morianga, ti ngana tele witnesses. Ai avatua, cancel clips. Cancel e mea. Ia o ai lasisi. Nga. Ma o le atunu le nei. To telo i lātou ua lewa ta i se fulu, ta i lua se fulu, ta i tōru se fulu tau sanga le whalpui. O whai mo lātou ainga. E pei le whiwhia e mangalo mai tua. I o e tele nao me i tono le atunu le nei. Pei e latalo i na manawa. Le si tangata, wana ilo le leia le so na future. In the outside world, i whafo mai mai whalpui. O le sanga tai latalo i na manawa,
to e fai se sol tulafono I to tonu la whawhawhi ina ia extend ai lona nofo I to tonu. Ai sea, se ranga pe o hotel sol whawhi pui. E ai lelei. E sui lava lava. E furi la moe te moe le moe ngalelei. O isi ata ngata e mata TV. E o era se si afia le fale. E me se ata tu e si le tu nofo nofo tonu na sau homeless I fafu. Au te manatu ele te tau no o iai there's a possibility like that in Samoa. For our people to have that kind of mindset. Ia me foi na pe te tau fefele me ia pe o lau mana ia tanu malala. Esse atmospheres, esse uma environment, ma mea e discipline ai I o tatu tangata. E pa wale me tatu tiro iai. Ta pena ni a onga. Ia foi mai pangotai fafu. O sau ma se trade. O sau ma se mea pe sau a se pangotai fafine. Whainga on sui I trono. Ia sau te fafo tamaitai sol tulafono. O sau ma le loto fuata ina. Ma le talent. O sau ma le poto sui. O tero isi lo ia le tunu nei. E maua mai tono whapipui. Isi ori e mau mai lato tusi me tau accountants. Me tau loia. I to tono whapipui. A o tua inga no fuanga ia. E te tau na whai ma whale a onga. I lo tatou atunu. Ai lena o le latu ea o mai ei le vele talo. O le vele puwhai. Te tau na toi tilo lo tatou atunu. I mea whapena. Mōru tātou rawatu. O lea na o tarano atu mai le amatanga. I le mea o le soifua tau whawalea. O te leiloa, ma le tātou porkalame. Po a whea e aru ese ai ma le tātou atunu. Ma tai, ma I lātou ai maise lava. E le mwhaina o aru ese ma le mea lea. Ese alanga ua moni mwha maoni. O lea. O le vaenga lea, o le tau whaavalea. E a fua ma ia te ai. E te wa ai te soifua tau whaavalea le tamaitai o le pāre mi o Samoa le temne. O e wa ai ai. O iei ni ana la fonga, o iei ni to inga sarcastic statements. E ingi ko inga statements sui ke whaarunga koe pe e sarcastic lona au mainga. E iei ni ona mafofonga mai le tamaitai. O te rei vai ai. Ai tango e mātau le tai o le tuangai. O tuainga langona. Every single word he says is sarcastic. E whapena winga o saunonga. E tongi mai fo iala na pea, e tongi mai ia, asawa o sau. A ua fia ni pea Tuilaepa tongi me masau. Ar whamanatu rana tatou Auaunaga. Samoa, ma le ai o I latou fo I le tai o le tunu le temine. Au tau whaatanga ina pea le tongi mai o le pea masau. O le asau ai pea. O le asua mali e si mea sia. Ua le taimis, le umise ma taimis. Na le lua na ia ofisili na whai I le minsta. Ia olo fiti wa ai le matu filo inga I lasu tōna ina tenei. Uso lea le tu langa o le lua maftanga, le lua case le whai ma le Tuilaepa. Ia whai mai le tala ia. O le awa ai ia le li matua lang kamalanga. Le whengi ngofo ma whai me o au lang kamala kiki. O au ke le kiki o ia matua. O au ke le level ia ma. Le alala wa ai le li matua I whengat. Pese tala fole it's about time. Ua te tau o na o Samoa. Ua te tau, it's about time to put a stop to it. O te tau. Ua te tau ranga o le lava o le a whai pea si mesia. E ala pea o na whai atu le tatu o unanga I melea. A le aise ni au nanga I la tu te whai malu I le melea.
e salu le mu atu ai lalo le fala. E salu le mu atu ai lalo. O winga la i o mātou nei. O lea, whamanatu. Ting, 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 ting. Tā longo pea. E whamanatu pea, ma whamanatu pea. Ia aua ne i salua i lalo le fala. Mea ia. Na whioti atu leo tatua ngā tūpulanga. Ai o mai le tūpulanga la Haiti, ma le tūpulanga fou, o le a whamoe iai le numa na i o Samoa. Muli pōngi sāi mei. O le whateteanga nā watunu te tele nei. It's all about their leadership. Ea o wina le lei leaders atunu te tele nei. Iai. Ea o wina le lei. I la tau o le ao e tau whetuli. E whai matai o atunu te tele nei. E va ai le background. Na ieni sori tu la fono. E to te loa. La tunu nei la vaia. E ese le maa losi o le va ai ma le sa i linga o backgrounds o tangata. E a ngai tu tonu o upu whai le maa lore nei. E le o tu tonu se tangata sori tu la fono. Ua atato. Na ua to alua tangata sori tu la fono mautinoa lea o le ato e fo i tono o le parimene. Wha mao nia sori tu la fono. A wane i tangata whainga luanga o le malo. Wha mao nia sori tu la fono a atila, whipulea i atila. E le tupu ta ilo ia nisila. E le tupu le atunu ule nei to i ngā mawhauwhaunga whapea. O whea, se i whai mai a se, o whea o Samoa e. O ngā whea o tuli manu le tatua tunu ua whaatanga i to i ngā me whapea. O lea ua malama lama, i le toe talia e whawhitalai mai le pārmene, o le toa rua le toe fo i atu. Na ala na toe fo i tonu, se i whaamalie le mea lea le o tusa, ma le nofo tolu o pilas i e to tolu. Le mea e le o malie ai le tulafono. Ma le whamsinonga. Se i whamaria ina. A le tara le tere na se e le tatu atunu. Umanta noa ai toi fo i alau. Lau fionga le whawhitalai ma le mamalu o le tatu malo. E le isuia e le whamsinonga. E le lava es, le silea es uloa. I loutou sila fia le na ua iai. E mautinoa lava. Whamalia e le vaenga le whamsinonga. A le whaai unga ua utou whaia. E le papai iai le whamsinonga. E le papai iai le whamsinonga. Nai manino i le, o lona winga, e ma whaia na utou whamalia e le vaenga o le ale me whamalia ei. Whatara noa le tō rua lea. A o le whamsinonga mala na whaai unga. A le whaai unga o tō le parimene. Nā manino, e le ia ina, e le whamsinonga. O lona winga. Na uma na whamalia e le whamsinonga, to e tuturi le leia se awari ia. E whetau ila marautara le whai atu. Amerika. E le mawhai na sau whai si tangata sori tūra whono i le leadership a le atunu nei. E sa ili au credits. E sa ili au ia low whaitua, low background. Whawhiara na tupu tatu mai e tunu a whapea. Whawhiara, o le tasi lea mea matautia sore. E le leiana tatu tanoa pea, matatu tanoa pea. E le lei pea tatu tanoa pea Samoa i le mea lea. Tusa po o se taitalinga i autou whaafonga le mea lea. Tasi lea mea. E whai foi o tau fora o tau whavalea, le whawhine le nanu whavalea lau malanga le tō sefuru lea. Ai te vai, there's a two-way street, a two-arrow street in the mea. Ai sea, well, yo e whai foi o whawhine tau whavalea. Ai whalea toi mtulau le ngana. Ai whaavasi vasi toi mtangata o tatou atunu. Yo Ua alo i tu tasi le vaa o tātou. Ua ta milo e le vaa o le mwhaina koutu ruma si mea tātou. Mea na e maua le mea lea. O le alo i tu tasi o le vaa.
Ai te mana tua fu Samoa. O lau challenge tele area talusia o papali'i ta eu li o maspa. Ia o le tangata wa nu talusia whaafonga mai. O le loia. Au le avatu tatu tautua. Alo lofa tatu pale mene. Le u faitawina le atunu. Le u malama le atunu. Ea. E le o le whaai unga. Le ai tau whaitula e pe whaava le ai whaalongo tangata. E le ai. A whaitau i ai mane manino. E le ai aina. E le whamasinonga lau whaai unga pale mene. E le o ai aina. E matuas tulai manino lama le tulai a lau whai unga pale mene e lea i aina pa wasi mea le na ungani e toi whamsinonga toi ave i aise avanoa e whaatala noa ai as simple as that, that's it ai le tatau le pale mene na tautu e tu ua i aise avanoa e ori ia le tatau io na tu e te lo o ora le sa sili na feita e lo vanga i se na foi le te lo o le o te fa manatu atu o la nga luenga e fa manatu o te le o ia o tau a la nga luenga ting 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 e tata longo pe ma se fau i lo tatu atu aua ni sa lua me i lalo o le la vai fai atu faafetai tatu i le tua au mai e le atua le avanoa i Afiafi ma le fast e tula'i mai ai o taitai o le malo Faafetai ai o lani e watua le avanoa le ia autou ta alo tato o avanoa o avatu please make use of those chances. Whaonga tatau wa wanoa ua au mai e le atua. Leo te whaitau atu. Fasa maota si uewa. Faafofog'aga le lei mai au taringa ia tea. A whai e te whaavalevalea. Ona e whaafonga mai lea ia tau. Whaafonga le lei mai ia tau. Si o mai ngā loa ta mai le nā e te loa o iai. Te loa o whale te tele o a Manuia o Samoa le nā e te whai mai o Manuia Samoa ia Tuilaepa mano. E lea me sea le taua. Forasa o te whiwhia nā e te sauwha pēnā e te loa. O te whai mai e tūro tau whareanga. O te leo tau whareanga. O lau ngā ruanga whaamālama o e te tangata whaavalevalea forasa. O leo te tau whai whaamālama lau whaalongo, o lau whaafonga, ma lau whaalongo. Le ala sau whawinga le tala le whamisinonga le mai. O le winga o le whamisinonga, ua suia le whamisinonga ia le tali al parme. Se mainga lalu malamlama na i forasa. Se tau whaleanga la mea o le whaiatu. Forasa, maota si uewa le o ta ua tu e whaafonga le atu pe mo i oerea pe na te lafi mai tu o sengo le lau ta ua vai sili lo to e alu vai se wharea o tia o le iai o ai tia ma me to tia a Tuilaepa old o tuai ma o tuai mo tuai lava Ara ta ua lea i forasa a whapeo le te nofo i whafo. Na sa ili le atunu na te nofo ai. I le ta ua mea ia o te tapena tua i ate oe. E whale a onga ai oe, whale a onga ai au, whale a onga ai tātou. Le anga o le government of Samoa. E peis umai lunga o mea o le tau pulenga petani o mea whatu i whafo. Tau te whiwara tau te tau mwhai e whai le Democrat ta Samoa.
e langa o le Democrat, o le mea tau Democrat, le la whale o mai a tau for side, o le Democrat, ese non foi tua, mai ese le Democrat ta America, ese le Democrat ta New Zealand, ese foi o tātou Samoa, e tau whai no mia i tu tonu rauanga no malawanga i whanua, i le Democrat, po le democracy, a le tātou atunu. Democracy in Samoa is way different from here. Le mea leo te aonga toi, te aonga tu nei. E te tauai, o na malama lama i tātou. A ele fi whanonga mai lei a te au forsa. Awana te tau i. Alu e whanonga no i sesi me te valea umi ei. A foi leo te whai atu i a te oe. O au, lesi original member, lango lango. Ar fast. Ai ale HRPP. O te man o te role nei. HRPP mai la tou au mai ale HRPP le amtanga. E ora tu te mai fai mea. Leo fai atu. O le Manuia o Samoa leo mai la vanga i langa langa. Vai do te ofotu o fulan moana. Leo te ofotu o fulan moana. Not because I'm supporting you, HRPP, no way. But telling all HRPP is just a name. But people, humans, behind that name. Anyway. O te whiawhia tana te saunga I, au mai le leo na pina te sau e whati peita. Au te le whiawhia tana te sau, mawhai mai o te leamarea, o te lotoleanga, lotoleanga ia. O le a le mea HRPP e maua mea tau. O le au lotoleanga I fua. O le a sa mea taua e maua mai I le HRPP. La leanga I fua loto. Pau a le mea, sapora sa umalava le fast. E ala no matu leo te tele, matu te alo lofa I sa Samoa, le Samoa na oe. E lesi na o Samoa na wau, o le Samoa a tātou uma. A iei na ni o matu leo, e sana le na. A whapewa e whawawai walea umi o e lea forsa. Ia ta mai ni lo. Sau sau whai le toso le maiso no fōme, sau tia o ngatu I tatu pokalame. A lea lau anau I le tātou pāle mene e te mene. A tusa ai ma whai unga tusia o mai. O lau tau whai unga, e lea ia ina e le whamasinonga. E lea ia ina e le whaalolongia foi e le whamasinonga. Leanga e tumua I tutusa. Lea. Le toru lea. Ia, kaku, le toru lea. E tumua I tutusa. O whea le mea o le asau e le whamasinonga. Whai sui le whai unga al panemene. Paua sia ngani e whamasinonga a vese ama no toru lea. That's it. A lea e whea I le ori I le malama ma le au tau whaleanga ma le au mimilo upu le whai mai. Wa. Apa mai whamasinonga sui. Le se mea whapena o iai. Le la ma tele me la tama le forsa fa me tau whaleanga. Ia na. O te le tau whaleanga. Tasi la le tangata le ale ona o ina io e pe la ona o a mai tu mani. To ina tangata le forsa. To ina tangata le amico le na te tele me nei. Ia mai tatou o mai e pala wana me mai. To ina tangata tonu ana. E au ngā ia I la tautua. I le au ngā mo tatou ia e la malawina le malo te nei. A o tau e feita I le malo fo. Ia le nā. I nāo maia se whae e atu au I a te utau. E me tala li sau Iesu. E le sau Iesu mo e malosi. Na sau Iesu. E whapena umata tu porokalami. O le Fasa le Vale. Mo o tau ia. E mamai. E mamai o tau mafofau. Ia. Winga tonu ana tatu o ngā lea. So te whiawhia la, e tu te o mai. Tu te o mai, tu te whalongolongo mai. Toso mai sono whoa, ma tua usi le meilau mai moa.
ia si whaai atu lima, ia autou, whaai atu au ia te autou, ia ma whai atu se whale a onga mo autou. A autou ia ale fast supporters, ma tātou sui e mai mo mai. O le taimi, ua tatau, o na amata mai ate, o na focus, katu refocus, mo lau whaalongo, lau whaafonga, lau whaalongo. Ia autou la ia e te e lau tautua. O lau fautuanga mo autou. O e whaalongo longo i le malo o lo tūla i mai le temnei. O tau whaalongo o sau i le fofonga o le pāre mia se tara tau whaaleanga i a Tuilaepa. O tau whaalongo longo i e. Le aima se mea. Le aima se tala o sau i se tala tau whaaleanga. Ewe. Ea le nā. So ia tātou te baba ai langa o le winga leo le nā tura o le tangata. Wai, a e ma fau le leila por kalame. O te tū lei ale mata upu o nā tura o mea whaare tangata. Nā tura o le tangata soifua, ma le nā tura whaare atua. I se te mi nei, ona utara noala i ele o lo usu i ele fono a malu a le karisia e whakasa i le te mi nei. I se te mi o te pa i ai, ia, ma le mea na o mai moina, ma o matamatai i le asona nafi. Ia o le nā, le atunu ue, e whape nā se la ngona. Ia ai. Sila to toa i le malo o lo tūra i mai, ma le malo sa iai. Tuilaepa tula i mai. E o mai le temini, e le vai Tuilaepa, ma e le vai lava. Ia ai. E mi milo a Tuilaepa so se saunoanga, lauli, olo, fia me, sui pare mia tuala, o ilato, e tau mawhai a Tuilaepa, e sili atu lo na mala malama, sana upo e whai, nei lo saunoanga ilato ia. O lau whaalongo lana, o lau whaalongo na, so se taimia o te whaalongo longo i a Tuilaepa. O na, sitam a give in mai Tuilaepa sitam ai taimia, but the rest o ana saunoanga e matua tau whaaleanga, e matua fulia tam whaia. Ai le mwhaila ona leanga Tuilaepa. O ia fia me po lauri. Pe a le leila whaalongo, interpretation. E le leila lo whaalongo. E fiu la tau whaaleanga. Le lei interpretation ta ua. Mea lo te tu leia tu ele mea lo lea. Focus ta ua le ta whaalongo. Langa e ave lo le focus ta ua i ori tala noa ai foi. A Tuilaepa. Nā la tupu i fori le tamatinga. Ai a focus le leia lo whaalongo. E fiu e tala noa mai. E te ata i ai. So le. Nga o mea whaale tonu ai e te tala noa. Nā o le tau whaavalea ma le tau whaaleanga. A tala noa atu i se usu ngā whono. E whaamatala mai Tuilaepa le usu ngā whono ma na tala na whai. I tai o isi malo. Nā laina si i atu le whontanga whai Samoa. O wā winga o mea nā. Tasi ala o whai tau o le whetū pupula i la o whai tau. Nā. Tau ma whai e mi milo le whaalongo ar tangata whaalongo. Nā o ua e toa tasi. Lea na Manuia ai Samoa. Ai le o i lea tua la tui valea. Na whiriwhiri ai fia me ma le malofo. E le ma whai. Lea la whai atu le tala lea. Langa o lo whale a onga le natu. E le ma whai e lea tua soifua. Ona ia whaia se mea e to ila lo popo ai se atunu. E o oa ilo na nuu. E ui na vanga ma ifo i tupua Israelu. Ai tau ma whai a le atua. E mi milo mai le whaalongo alo na nuu. E a fua ai o na tau le atua. O le atua e fua. E sa ope se se. E o oa i le nuu o le atua. E la iti ma mau mea whianga imtatu. Na i le nuu o le atua.
ai va'aia e se le a fai e lofa le atua ia Israel. Tutusa le lei, ma le lofa le atua ia ti o Samoa. E le fai e le atua se mea to ila lo popo e le atunu. E le fa pena filifilia ia fia mea malatou ina ia leanga Samoa. Psychological lava i le mafofau o e mau. Le atua e taritonu i Samoa. Na te le fai e se mea. E le anga ai Samoa. E le fai e le atua se mea. E le anga ai le nei atunu. E le fai. Ba ina ua sui le Palestine. O Amerika. Na ala langa ni tangata. Fai mai Trump. E te le tuia Trump o ke le kuia Biden. O te tū le marofou. Ai o le whale a onga na ua onga mai i le atunu nei. Ti ngā na pepese wha mai ua ngā oi le tu, ua ngā oi pālota. Ai te wha ai i le laa o Amerika i luma le temi nei. Pe whai mai ala tangata e whale tonu Joe Biden, e le o mate ai le malo tele o Amerika e whai ma wha malu i le lalolangi atoa. Le alava e tila sila totoa i le mata e mata i tu e le lalolangi. Aisea, e le tu lafo ia e le atua o Amerika. Whapena whai le atua o Samoa. Vai le malo fofa to a fo mai nei. Ewe, o a Samoa. Ai se lau pasene. Pe whai mai wa taunga tā, le soifuanga. Ua fia ni tausanga o taunga tā soifuanga. E o vai ala teime o iei le tapipi, e le i tūranga ese. Se tūla i mai, ne ai tele le oi o Samoa, i le lua se furu tausanga taruai. Alan me le se tau lava i le ono sai e tātou i le teimine nei. Whato a tasi, lua tausanga. E le tau lava mai le ono sai e tātou. Ala tanga ia feo Sofia ne whemi utong tāre o langa. Ioi. Se tau lava mai le ono sai. 5 years is nothing compared to 20, 40 years in power. Yeah. Mena, no tango tua tuilunga e la utau tua taruai. Sau e tangata so le whai meila sau e whana. E le ngata se i lava le whana. A le upu, whaopopo le upu, whana tutui. Se i whana foi lo whatawhata, pe whana lo vai, pe whana lo rima. Ai whana lo uru. Sila iai. Ai hita lai lau whamanatu. E hita i lau whamanatu mala ua o atu ia te oere tangata whawaiwale umi. E ese lana whana tutu i lo uru. E whi mei se sunu ma. E le i umi arang tua tua i lunga. Ai sauro ma tangata i lunga. O le whai tau. O ia tonu alea na whaia le tau whamatau lea. E toe teu mai fua na upu matala. O ia tonu ale na whaia tau whamatau. Ewe. Hai o te leta mo e la tula fono. E ia le teimi e. Ewe. Langa ua ova ma tau whamatau. Se lava le whana o lo uru. Ia u susunu mau. Ia la koe susunu o le asi me oki. Lan me koe sungu e fua mai mau e fua malala, mai mau e fua suau, mai mau e fua mea. Pawan mea, ave tongi sami, e di se pua la fo iai. Kele e fua ngā ruenga e susungu, koe susungu lia. Eoi. Aru ngā ruenga lea, arisi ufonga o tai afo. Ore ngā ruenga wha manatu. Ore ngā ruenga wha manatu, mo oe tangata wha fonga. E lese ngā ruenga tau whaleanga. E lese ngā ruenga tau whavalea. La ngā ruenga wha manatu lea watu. O le are ngā ruenga wha manatu. Auani i utou popole. Auani i utou fia o tele New Zealand ai ngalo i a te utou tangata o lo whavalea utou. Auani i nau le upenga. Auani i mau le ia. Ai mau wai le upenga. Auani i tele fialu sa ili tupe.
He tau vale ai tātou. Se vai wa whai wha ma vai nga mainga. Alu tupe wha ma vai mainga. Tutongi pa sese. Tutongi ta ilima se lau. Ao passports. Ele ia o a whea ia o ina i tātou. O a whea ia o ina i tātou tūlanga whapene. Hea. Lea tunu ue. O te lea o ia. Lau tō wha ma lau whau tōtanga. Alu winga leo le tautua lau si fonga o tai fo olea. Langa atato wolo i le tua. Ngaruanga fa le tua ngaruanga lea. Olea. Ole fa manatu. I'm not even a politician. Ele o stangata polkiki. Ai mo o mia e Samoa le tai au fou o mafaufonga maloto. Tato ese matai au tuai le winga na le ingoa le tato Auaunaga. Si Fofogaina o le tai au fou. O le tai au fou na taira ai le Manuia o Samoa. Ai le tatau la o na ngata i le ngaluenga le tai au fou. Ia fou pea. Ia fou pea lau Faafofog'aga Samoa. E tupu ai le soifua mātala o tato. Awani o tato whatatari oti. Mo tatu whatatali tau ai mainu. Masapi lalo le Paolo. Ai o tatu tau whai matala whatasi. Aisea, tatu te le iloa le sau ringa oi e pe le sau ringa oi le po. Le tala o le tuspaia le toe o mai. Le sau whaalua o tatu matai e pe o le sau ringa oi le po. E tau whapena foi le o mai o le fili ia i tātou. E le sau le fili ma walau mai. Ei, o au le nei o waruatu. La lafi le o waruatu. E le aise me whapena. E te ia le whaau so le mu o e mau. Ioi. Hasi a matou fangu lea. Nga ruenga whatai a fōra ia. O lea. Whamanatu Samoa lau whalongo. Whamanatu Samoa lau Faafofog'aga. Auane i ngalo ia te oe. O le fili lea tātou te tau le temini nei. E le marolo. Ai sa ili la ili mea lea po ai tangata le whangaina le upu. Mātou te le marolo. Se tau mai sisi oto. O ai le whangaina le upu na ili temini nei. Pauna le upu. Pauna le upu tau te avea ili fili. O lea. E le marolo. O ai la le whangaina le upu lea. Mātou te le marolo. O ai le tātana whangaina le upu na. Eoi. Ia, le nā. Le leiri ainga. Ai whaafonga mai Taunuu ngā Tuilaepa. E alua luare tarafa mai. Samoa mātou te le marolo ai i mele. Ia. Toe no whaia matauna ia. Toe whaamatala sa o mai a ia. Le tuai ngā tangata ma le tuai ngā malo o ngai le malo i le teminei. O lea. E le marolo. E le marolo i lea. E le marolo i whautuaina o le malo fou. Ai marolo e tau whaaleanga, tau whaamatau, tau whaavalea le malo o lo tūla i mai i le teminei. Ai le te tonu la lautara le whai. Toi e alu e wha. Mena whai atu i Samoa. Toi focus o i lau Faafofog'aga. Focus i lau whalongo. E manino lo lau whalongo. Wharea o tele le nā mo tātou. Ioi. Ai la whai atu le tala Samoa ai le atu nu ue. E le i valea le atua na whaolaina ma la vea i Samoa. O le tala tonu la vale tala len whai atu. O le soifua, o le ola wha maua lunga na whea ngai ma Tuilaepa ma le Rugby taruai. La tau te uu whapea Samoa. Uu whapea. Ai tau te roa tangata, paura tangata na te uu ina whapea Samoa. Only God of Samoa. Na o le atua i whafolo na taimi, ma taimi o tangata Samoa. E uu whapea e le atua o e Samoa. Ale winga leo le uu o Samoa. Wa ai mai le atua na uu ina Samoa.
ua le anga le whaatatau a le tangata, na ia whiriwhiria. Na whiriwhiri wha ele atua rātou, ile amatanga. Peitai, ua take advantage. Ua take advantage ni tangata ua umi ona le power. Na tau tia le meo le power, o le ale mea tau le power. Ia ranga le se tatou upu Samoa e tau se power. No sa o tatou le POWER ale palangi a le malo si anga. O le upu o Samoa. Saua sua malie le TPP Tuilaepa le malo si anga wa iona lima. Ua fai ma mea sua malie lona uina o Samoa whapea. Tau te tari tonu. Ana o matemini ai toi manu ma lo Tuilaepa mane le fau masoloi le meo le whalipui o tatu tangata. Ua fau masoloi tan malala i mora tangata o le ua ne afe mai tongi o siri tau whaleanga alea. Ti ngana whai atu na ngaluanga tau whamana malama e whai mai i le se tau whamana o e mara malama i ana pau pau. Tongi i whalipui. E le o mamalu a king whai popo na i Samoa. E le o mamalu a le nā tau le a le nā uso. E vai e uma le leifa masinonga e le tu to tonu o tama i pusa fo le tutu ai o a fo ingomea. Le tutu ai to tonu ia le au. Au a fo i le ingo tangata ia watu e lango lango. Le au mori mau. E le tu fatasi ia tu le e paina. O alea lea ungani a le tatou i tūlau, le tatou o Auaunaga, Samoa. Ia whaatonu fo lau whaafofonga ma lau whaalongo. Whaalongo longo i le mea tatou te Manuia ai. Whaalongo longo i le mea e Manuia ai tatou. Tatou lango pea le malo o lo tūlai mai nei. Ia va ai mai le malo. Ia fai fo i tātou ma fale a onga i a latou. Ia aua fo i ne i o i a latou le meo sua malie i le nofo i le marusianga. E sua malie lo i a latou le mena. E le lava fai atu tala. E matua pa ua le pa ufo e pa ua i le vaenga piwa nei nei. E pa ua i le pa ua e pa ua i fo i. Aisea, pe au tātou le loa o no tātou wa ai te toa i le whaonga ina o i tātou e le atua. Whaonga o tau, whiriwhilia o tau, o le mea mauti noa le mea le nā. Ai tau te le loa loa sa Vale e tusa ma le whiriwhilia o tau. Ia le lava e whai atu le tala. O le lava e whai atu le tala. O na leila. Na umata i le ananafi, me le veso ato ni, na umata i o vai aso muri nei o le fono tele a le whakasa o lo usuia i tutonu le lau mua i marua. Tele i o mea na umata to toa ma whaasolo ai la whaalongo, o no tamwhaia i fau ai la whaalongo. Pe o le whi au o le vai aso nei le tau whaamamafa le whi au le aso mafua o le sasana te nei mai tusi whi tau aso. Pe o le whi au le ua whaamamafa ai le whonutanga le vai aso nei. Alofa le tasi i le tasi. Alofa le tasi i le tasi. Al whi au o le aso sale na te nei. E wha te uina whapea. Whatu mawina le alofa o le tasi i le isi. Whatu mawina le alofa o le tasi i le isi. Maintaining constant love for one another. Nai maua ele Peter Peteru lona mta upu mua. I lona mta Peteru mua, lona mta upu e wha, valu e sumatasi. Pe wau matatu si mesia. Au ni ngara te ele o se whaifi au. O le ngalu wenga lea. Me la upe te fia o te ratu e tunu mea. Alofa le tasi o le whi au tau awe le nei o le whonutanga i o le vai aso. O le mea o te tiro iai.
mana ia le upu. Whapewhea ona whatino. E whapewhea ona whatino e i tātou le alofa o le tasi i le tasi. Na o tilo i le mea fule le Samoan a matalana o matamata i le lotu o le amatanga o le lotu. O le asa a. Na taitai ai ia le sunga le toina i sa ako viki mai le fioanga o le visa le moa ia mai le pulenga a malua. O te fia tala noa i le pito lea e whaamautu ai lau tala noa lea o te tala noa so ai mo le natura o le whaatangata ma le natura whaale atua. Le mana ia o manatu ma mawhauwhaunga. Ai na olo le taimi na whai mai ai ia le na taitai. Na tu watu lea wanoa i whai lau tusi o le kalesi au au. Na te tō lau i la tau maali liu. Mai le lua tau sanga taluai, e te iloa oe, o te nofo ma o mata ma le totoa. Talo whae sole. Lua se fu, lua orua tasi, ma le tau sanga lua orua. E sau e totonu o le lisi o tangata ia. Le mea o le tangata ma liu o le kalesia. Talo wha mailea. Whai mele sini o le vai aso le nei. A lofa le tasi i le tasi. No whalongo longo i le lisi umi alu le taimi umi o le whailau tusi e whamalau o mai to tonu malo ainga, tangata o lo ainga. Maari liu le tausanga lea, maari liu le tausanga lea. Ono whanau o tilo. Ai na a mata tua i nei. Le toi ina sa nofo i le nofoa leo te nofo tuai, o nofo mai o i lesi nofoa. Ma matala no atu lunga o le tatupu. Mua me ale ngorto ina. Lea. Eoi, tasi leo whai a onga i me tamuta au sisili. Se sunga ia liki tia. Lo keni. Nana tō lau mai au le au mali liu. Mua mai lava le suafa o liki tia. Lo keni. Le winga lau tala. A mata tuere nei Amerika. Whaalia ke loa pe ngā alu i le mefole le alphabetical order Amerika. Ke loa pe ngā alu whapenana mafuai. A alu foila le alphabetical order. E le tataulana mo mori ki langa i tangtana o whanongo e lunga atu le A, E, I, A. A pe o ta ua situ langa sia. Ua tau i lo mawhauwhau. O lea la sauringo liki mai. Ai oso lo maru mafau to titi ta mai mamomoli papali o malele ya Amerika ele sau weling o mamoli o no folom ofisili so le na mo le sau o mamoli so o mali o liki so mo o faife au i longa i le pulenga ma to ni Amerika fato ato e tau i folo mafau o sui ia le wale o toi tonu o le pul o le e whakasa ia si whaiwhi au o mori. O lea o i lalo o le e whakaasa e ka le sia whapotonga Kirisiano Amerika Samoa. E te lea se teimi o fi na wailo o mawhauwhau. A le mea na au maia i a tia ura to o fi le mu. Le natura lea o te pese so o tua ia te oe mau. Ma tātou uma i teimi o lau tautua mo e. Fesili lo mawhauwhau. O whea o ta oto ai, whato a eli a tose tausanga, por tausanga fo i talu o na ese mo moli, mai le e whakasa, e alu i le e whakaasa, a o lea o le angina lo na suafa, i tausanga e tele. Le ngata sa whaimtanga talotu, a o ina i malua, whaimawhaife au le kalesia, ai le sau elingo i whasolonga lea. Whai a onga i malua, whai whi au i Amerika, mata mai soifuanga, a onga i Korisio Samoa, a onga i Leonuenga, a onga le lotu. Taimi a toa lon soifuanga, wha nau le whakasa, ola le whakasa,
oti e whaka asa. Whanau wola tautua ile e whaka sa. Sita mai I taimi ana se hele la. Ai out mal acknowledgement. O tangata maali liu, ewe, o le kalesia. Ua nofo ma tau whaawasenga lo mafofau. Na o ai tau o lo lo mafofau le natura whaale atua fo ile le sa te tau na tutusa tana tauma. Te tau na vaai le kalesia o au I lea fo I Auaunaga e ui ina le I alu ese wa e ui ina ua alu ese I ona to e taimi o lona soifua. Vale e whakasa a ua le whaitauina lava lona suafa I lalo o le lisi maali liu o I lātou na ngā luluei to tonu o le e whakasa. O nofo ma uwawa ai, ma o titilo, ma whaitau, le soifuanga o le foi au auna. Le soifuanga o I lātou uma. O le lisi umi le na whamalau. O mea se taimi o whaalongorongo. Uma le leia le umunga le lisi. E maofa le loto. O ka se toa tele o tangata. Toa tele. Nei te o mamau ese mane melea. O lo to e tau o lo mawhauwhau le natura o mea na tapena e le atua. Na o to e vaai ai I le vaai e ta maa ma I lātou na fuafuaina tū la fono ale e whakasā. E iai le taimi. E mawhai ai o na o tātou mawhauwhaunga I lunga o le natura whale atua. Pe te a mai foi le natura o le atua I mawhauwhaunga o oe mau I tangata soifua. A ia mana tua pea. O lea e te soifua o wola I le natura o le tangata. E a le natura o le tangata. It's a sinful nature. O a tātou whaiunga, o a tātou e down the earth. A tātou whaiunga. Na toe maninoa I lo mawhauwhau. Le aila. Toe whetuna I ai lo mawhauwhau, ma ave langona ia I lātou na whaia ia le whaiunga. E tā ua oe le Samoa loto mau. E tā ua oe mau le tangata po le alawa le kālesia e te anga iai. E tā ua le mau o le tok vai. Eoe. E tā ua lo tātou loto mau I le mea wa uina ma tātou taritonu wa iai. Sita ma I taimi a na whaale tonu e le whaiunga asia whaifi au. Momoli papali I tūlou le ngangana a whafonga me fo I le mamadu o le ainga le whatua ma na whaano. Ia lea. Na o mea se taimi o tamwhai e sufi lo mawhauwhau. Ai se ai le kālesia au au. Na lewa ai ai le o langa a toa o le Auaunaga. Se I whaapipi I ane lo na ingoa I le toa tele o I lātou. O tā ua suafa o le au maliliu I tausanga talu nei o na punitia ngā ruenga wha le kālesia talu whamai. No tifitira ala ia lea. So le o fo ia I tātou. E o fo ia I tātou wai tutonu so se kālesia tu te o I maru o ame tu te o iai. E le ma whai ono tātou ese. We are living in a sinful nature. O tātou whaiunga, tātou te le level ma ta malo e ana oe mau. E oe. E le ai se teimi e tutusa ai le natura o le atua ma le natura oe mau. E sawa si a tātou mea e opea I lalo I. O I na te whaatonu I tātou. Na umatamata o tilo. Na tasi e mawhauwhaunga e pi e tele I tala tangata. E mese le tu ainga lea o te lotu ai. O le e whakasā. I tasi le te ba ailo I e ofu papai.
E o fo ai feife au. E o fai ai si feife au o le pi fa pena. Pi e foringa mai o fai tioina so le se leo le pae pae o le ofu au le anganga. O le loto e fua iai, ai leo le ofu. Na e vai se loto. Na e sila sila i se anganga. E a lai ono tatu o mai fai mai e tāua le loto. E le tāua le ofu. Hare tāua ia whare a oma mea ia. Lea o te tala noa tua ia te oe mau. E au ngālo tatu marama lama le le iai. So se mea, pita e tate tiro fo i nei, a mai nei le atu nua pālangi. Ki ngā lava le maruru o le mea, o le winter, o le o maruru Amerika, a ie se tofi o se whaife au, po la se whaife au sau, e te wa aia lava i le dress code lea, o le pai pai. O le pai pai. Na fe sili na se wo lea ua mariwat nei, lea sa whainpress tene le, o le Auaunaga nei. Sunga se pulona. Li Tuilaepa. O le asau whatatau, e se ae fia e tatu ainga. E of pae. E sila foi au whatatawa le polo peretani, e mana au whatatawa le polo so se vaenga o lalolangi. E la e papae. Sila foi au kuka so se whare inga te tele au le lalolangi nei, o le au kuka e la e papae. Au si mea le na tau i se umafau na mātara non o tali atu ai le. Au fia lau o sau te tonu o le whaitaunga mari au tū o le whaiaso nei. A lofa le tasi i le tasi. O le whaitaunga atua lea. E sau i te tonu o le whaitaunga o le peteru whawal. E sau i te tonu o le whaitau lea. O le alofa na te a fei le angsala. O le alofa na te a fei le angsala. No whamtara nei, o le wa aia toi ina Samoa na whaatu to atasi mai a mantaulia foi o le whakasa sa lamosa. Sa lotu missionary yo lontona. Lamosa, tu to atasi mai le lamosa e whai ma e whakasa yo o ese mai ma mawhauwhaunga whaperetania. Tau ma whai lava le tangata Samoa. E tu to atasi. Ia pulea e ona tangata lona lava atunu o lana e kalesia. O le mawhauwhaunga o tangata Samoa na i ene merea. E iai fo i le tomai o le atamai a le atua na tuu i ona tangata Samoa. Ai le mawhaiei na ave esea i le mawhauwhaunga o tangata Samoa. Le atua na avatua Ioane Viliamu i Samoa. Ina ua mautu ma mausali mea umaia. Ona wa aila le kalesia. Ua marolosi. Ua marolosi ua iei doctors. Ua iei tangata o ina o le kalesia. Ua lato ngā whatia le mea lea. Tūru mo le papa. O le aneta o le tūru mo le papa. E iei lo na whaavai malo. E mausali. O le a le whaavai malo. O le atua e ou le kalesia. Na mausali lo le wa aia toi ina o le atunu. Whai mai loa. La mosa, pai. Ioi. Tō whasifua. Ua mausali. Ua mawaa. Le whatuatua o Samoa. Ua iloa le tuspaia. Ua iloa whetu nai. Ua iloa le wa aia na mtau sisili. Wailo o le lai papa e na pi o la ua utango le na i le mata noa ma sveife au sepulona. O le ala fai mai. O le atua o le alofa lavaia. A fai o le atua o le alofa lavaia. Oe e te tau o ne iati oe le atua. Pau a fai o le tatonu le atua o le alofa lavaia le afuna i atau. Ioi. So le peo nei vaenga whapena, a wale I vai lau whanongo, a tau, o le purity, o le simple and now of pai. E le au I ai tato. In us, o lo nofo ai le alofa o le atua.
The white suit le ke ofuinga. It's a reminder. It's a reminder to you, to me, and all of us. Kau ke kilo ai le ofu le tau te whangaina. Whai mai le tusi whai tau, whai mai le vaengo le tusi, o le alofa na te awhewhei le angsara. E remind mai la ia te au lo whai paelea, le purity o le atua. A ur tangata ngasala. A whai o tū mau pēr lo tangata ngasala. What a reminder to me and to all of us. It's about time to look at that salvation. Me whurana a o ia so whamantunga. E of papa e tangata. It's a reminder, but not referring le lanu. It's a reminder to you and me and all of us. The purity of God is love. O le pae mā, o le tua e tei ai lau ai, ma tei ai lau pula, e a fei e lo tangata ngasala. Le of pae le tua au. E whamanatu mai i a te au. O a o le totonu i. I'm a sinner. Fai se swinga. Fai se swinga. E le na lo pae pēr, ma of pae pēr, ma of pae pēr. It is a reminder to all of us. That purity. Tilo fula lalangi le te mire. E le o toi ai se me ka o se yoe. Ua mixed blood le lalangi wa yoe whapena. Ua mixed ma whauwhaunga, thoughts. Ai o si kala, o si lanu pae lea, wa ai to tonu ole. Papa e mea uma, papa e pūlou, and the sound of the music, holy. Holy. E mamalu. E whawhiwhea tātou lea e kawa le e a whiwhei e lea lofa o lea tua. O ta tau, ono tātou wa ai, I le symbol, the white suit that symbolizes that love, that purity, that pure. Ai toi wa ai le whiwhea au of pai. Awa pe te whai ei ma e ula iai. Ai whamanatu fo I a te oe. Le ei o le whamanatunga le mea nā I a tātou. Tau te whamanatu le of, e whamanatu e le lanu le nā. Ia le mea le. Whamanatu me I a tātou. Ai me maa liela. O wa ai atu. He sa tua luma mai a. Ma le ao le tātou malo. Of papai. Nea o malo, malo na whatua. Le si pito le malu, sa whai mai ei, le sui tō fia, malo na whatua. Ai saulo mana whi au, le message. E taia atoa mai ei a, Samoa, sau I Taunuu, sau I ainga, o mai I le malo, I le whainga malo, ma wha matala I lopo o whea me ta ure alo wha. O whea le me sau. Lona winga, o le whea au mo tato uma. O le whea au pāniani, wha malu atu o le lava, wha le fia whafongo mai, ia le tau whea tu tato o klame. Au whea matu I le kāmela, I le au le malo. So le, se whaatupu alo whasole. Ese whaatupu alofa. O ta wawai atu I fōlinga file mō. O le susunga I le au le malo. Talo whae sole. Samoa, fast. Talo sia. Ia sau le whai unga le malo fōu ulo I eil te minei. Ua sui lana tulafono. Sui mai le 5 tausanga. I le whaawa wina, I le tuuoti, o le ao, o le malo. Tātou mali le, whaawau,
e le ao le malo o lo iai i le teimei. O ala na tupuro wa lofa i le tai o le atunu. O le tangata na ia e lau le whamaina lupu na whavalea. O le tangata pina ia ia whaatangata o taua. Le ao o tatou malo. Tau te fiu e tau mawhai e sui upo e whai e mera. Lau le whamaina lupu tau whavalea. O le tangata na ia ia whaatangata o taua si ao o le malo. O tangata o le loia e marama lama foi. Le ao o le malo. I lona tofinga ma lona wala awina. O matamata tu le whanau tiro le lei ma upawa aina o tū i ele kamela. Whapea sole. Sole ta whewhe sole. Tangata au ngā. Tangata wala awina. Ona toe a ngai mai eile o rau tautua mo e Samoa. Le la tata tu pese vai tatu foi. Ia ona o ngai lora ia i le mta upu i le tala noina. Taua lea. E tatua i tu whai ngō tatu o nanga ar tenei ia vai tatu foi i tatu pese. Ladies and gentlemen, once again, introducing the one and only, you step into full, singing for all the Samoan people. We are Samoa, o Sofia, o Fale e tu alma, fili fili, uma e tu toata, sinei, uma ta saulo tonei, Silio Samoa. Manuia Silio
ole. Fatala fatusi fungo tai au fou mai e pia mana tamua ili nei fo iaso. Ua toi fatatia ili ngā ruengo le awhiwai tia papata. Al mara se ata o le tise po le EPC. E whaatali mo se taimi. Ta lul wha iti tio na tupe wha sosol tu sanga wha al tupe. Lua olua tolu. Ai abanele tupe e wha ngau yo ye le ploketi o le awhifo o le EPC sa vai. Talu ua wha tele ina le mana umi o le wila. E peon ta ue li poti o le tausanga wha al tupe le nei. Mo le kuato i anuali i amati. Peitai. E fito te si malevalu miliona tupe le ilo loa al whala poktonga. E peon wha mawina po lato net loss after tax. O le kuata wha mawina a ngā ilana YTD NLAT e se fululua te si male lua miliona. Ai le tolu masina ilu matu e tu sai male si ilunga o le tau le suau o le sile nā tupe tele wha alu tu wane iai mal wha ITT o tupe maua. Wha tusa ile tupe wha sosoa e tolu se lau sifuafe lua se lau lua sufa ta la tupe le ilo loa. Ile tolu masina mua o le tonsanga wha tupe lua o lua. E te lese sa o i tu le leo tamai to lua wa yusu. Ile whainga o le whaatau le whamsino ngā mawalunga. Justice va ai le vai antonei. O le whai unga justice va ai whasanga le to lua lea. Yo la so tanga il mali o pentito asi mamoe. O se ali i talavou la to lavanu o wa yusu. O tamai e to lua wa yusu o lungia lo malasi wa pele li leo ya Kastan Stanley. O Stanley wha maonia lo na wha o lima onga. Ma whaasala i tō rua whetala, ai ulungia lo malasi lau fili, wha maonia lo na wha o lima ma whaasala lima sa lau tala, o tō rua leana mo lia, i o la so tanga il maliu se li ilus futo sanga lua o ta siiva. Ai al whai unga le al whamsino, o le whamsino ngā maulunga na whato ama o mai le amtanga al vai sonei. Ma whato nua il whamsino justice va ai, i o atu i le whai le Afiafi freilo le vai sonei, o umon to tongia la sala tupe ale ai, tolu vai aso e whalpuipui ai Stanley, ai lua vai aso mo ulungia, ila tu ese i tānu malala. E wha mawina justice wa ai leo ngaonga e soli tu la fono, o whai ai le whai unga le whamsino ngā apili, e wha maonia o la molianga, ai o la ua umafo i o matai, o le nu o vai yusu. Ai o le amatanga mai o le whamsino ngā le neil masino i anuali, sa wala au le whamsino ngā whai tu malo, ma i oe ai la ua i molianga o le wha o lima tu ngā, tal sanga ai Stanley, e whaalea o ngā male aini molianga i lalo o le tula fono lua o tasiono le vai ngā ngunoiva o whasalanga. Matalia le whamsino ia leota Raymond Schuster, whapena foi i aulungia lo malasi. Na toi apili mta upul nei i le whamsino ngā mawulunga peitai, a o le i whai al whai unga justice va ai, sa ia tanga i tū le leo i la ua o ilunga, e pe umataito si hainga, sosoani le lau ava, wha moe iei mea whai anu makalesia, o umona whātu ese, ua ia talia fo ilo na se. O wha mawina le whamsino, le awai o ulungia le soli ngā tula fono, ai le i te leela na sawa ngā whātusa, i le leo, e lima se alta ala na sala, ia tutongi e le i tāle whailes frailes trolls furu se tema, a le ai e lua mai aso e whalpuipui ai, ai mo Stanley, e tolu a whela na sala tupe tau fono tutongi, e le i tāina le whaile fifilis fraile, tolu se fulu se tema. A whai le ai i o le ano fusala fo il whalpuipui, mo le tolu masina. Ua Taunuu ai le fionga le whamsino ngā mawalunga. Justice tua tangaloa i lana whai ungai whawhalepui le tamata la vau. Ia Edward Ulbeck o tula ele i le sfulua tausanga ma le wha masina. O le whasalanga na tō lau le amtanga o le vai sonei, o le soli ngā tula fono lea na whasiuti ai, e le tamata la vau lon tō lua o tō. No ura i molia Ulbeck le whasiuti tangata, whaau o manu au ngaonga, whaau o lima, umio a upengam tautia, o le whasiuti o le tangata pai valea, ma le whasiuti o le pepe, e le i whanau, peitai. I le malianga na whaia ma leo, na ia i oe ai i le whasiuti tangata pai valea, ai whaaleo ngā umaisi molianga, ai le li portia leo, o ta umai ai sa tatui e le tamalea lona to lua. O sa no ai le fionga le whamsino justice to atangaloa, o le ngau iuinga sa e whatino i lungo leita, peitai wa tele se afianga o lo ainga e maise,
o siau whanau, ona o le lātou mai tau o le isitina, mai le māmar whaamsinonga i to e ngā stori ngā tula whono, ai mai se o sa wanga whapenei, ai o le tū le leimo oe, o lou salamo, umale i whonga, ma babe ona e ioe. E sfulvalu tau sanga na mana o leo leo e amata mai ai, le whaatatau, whaasalanga, whaafale pui pui, ma talia le whaamsino, awa ese ele sfulua maasina mo le i whonga, wha maasina na awa ese le babe ona i ioe, to e se le lua sful maasina mo le taimi mo mua watula i ai whaamsinonga, ma to e ele sfulua tau sanga, wha maasina le whaasalanga whaafale pui pui, o le tamata la vau. O mai e tāpena i nele au la kapi le toa Samoa, malana lua sful wha mo le ipo lo langi ta longa la kapi liki, lua o lua. Le whai inge lani la suli mo masina fo ki topa, ile aso sfulu iwa o Novema. Ma whala ulo whala wa itele ile lisi o le au, ile mauto o tu lisi le fo le solua vea sonei. E le fionga pristene, ia tanga loa Faafofog'aga sua. This is the team list. Anthony Milford plays for Newcastle Knight. Braden Hamlin Willie, Cronella Sharks, newcomer. Brian Toll, Penrith Panthers. Chanel Harris Tabitha, New Zealand Warriors. Danny Levy, Huddersfield Giants. Famanu Brown, West Tigers. Hamiso Tapuai Fido, Cowboys, another newcomer. Isaac Taunuu, Penrith Panthers. Jerome White, Penrith Panthers. Jaden Sua, St. George Dragons. Joseph Sualii, Sydney Roosters. Dasi foi leo sui forward John Battle out. Joshua Aloyai, Manly Sea Eagles. Josh Papali, Canberra Raiders. Junior Paulo, Parramatta Eels. Galma Tuilaepa se dasi sui forward, West Tigers. Luciano Leilua, North Queensland Cowboys. Martin Taupa'u, Manly Sea Eagles. Matthew Feangai, another debutant, St. George Dragons. Orican Kofusi, Parramatta Eels. Spencer Leniu, Penrith Panthers. Stephen Crichton, Penrith Panthers. Tylen May, Penrith Panthers. And Tyrone May, Catalans Dragons. Head coach, Matthew Barris. That's the team list for Samoa for the upcoming challenge, the World Cup, which will be hosted in England this year. Our first match is the opening match of the tournament on the 15th of October against the host, England. This year's teams features 8 grand finalists in the NRL, inclusion of Parramatta Eels players Orican Kofusi and Junior Paulo, and Brian To'o from Penrith Panthers, Isaac Tango, Jerome White, Stephen Crichton, Spencer Leniu, and Tylen May, all playing in the grand final and all play for Penrith Panthers. Our squad assembles over this week, and we will be building towards the opening fixture of the Rugby World Cup against the host nation, England. Our squad sees a great dynamic, experienced players with the inclusion of the NRL's young rising stars. Ia maleanganga whaaloalo Samoa, o le tātou au le nā, a le toa Samoa, mo le ipo laulangi, uafe lua. Mai tauina ese uma awolo piki mai aiali e lusu wha, mo le toa Samoa tau ambea lu tātou tunu, sa iringa sampini le ipo laulangi la kapili ki lua o lua i Engelani. Le si whonga tai au whau mana tamua, Manuia tau manga tuel nei fo iaso. O le ngaruenga mai ea, te mai tai, o le whiunga le lua, a me sene tanielu, ia pe o le suiri na o le tatu tautua, ma le Auaunaga o lo ngarue me Samoa, ia ua lava le tau mwhai mai o tatu talafou, ia ua lava lau Faafofog'aga Samoa iso o se tafa o le nei lalolangi. Ia tele tala e ono ave iai lau Faafofog'aga, ia ma pe e amanga iai mafau ma le finangalo, ia ona o tala whaate ia i fwoi tātou, ia e meise rawa i tūlanga whamsinonga. A peo si tala lea na wha uma iai, ia o le au liki, rugby league, kare tātou atunu, lea ua ta pena atu, ia mo le au, le World Cup, lea fwoi tua i ngāra kapi, ia mo le masina fau. Lea la ua tātou whanau nongo e fwoi mai, o le tele, o le majority o players, they are from Australia. Peto tasi eto rua New Zealand no whanau nongo ti ai, but the rest of them are from Australia. Ia, tau si ia tau mwhainga alo le atunu, ia maua se tatua mai marsiampini, ia wale whoringa mai o le tele, maa losi atu le liki Australia na ilo New Zealand.
pe o le Rugby Union, malosi New Zealand, a le Rugby League ia tonu rale mafu afa peto tele tatu tamta alu le vatu i Australia, lona winga. Ai o tamata alu fu ie falling at vatu, the names are o top players. I tonu o kalapu i tonu o Australia, lona winga, ele se tamai au rale au ar tatu atnu manaia, mai fu isia ta alonga o le atatu tapu i ai Samoa, ia malana tapu inga, ia wale Manuia tatu sevens, mai langa World Cup, ia ale rao tatu talu sia ia le tatu au ale liki, ia te o tatu mau mai mar siampini, ia faisi leva o le to siampini tatu o lokapi, sevens, 15, ia pe o le lava e kau fai le tau to e tau faisi tatu malo, talu si ita talo ane, ia maua se manu malo tatu au, ia i lea tau vanga le ipo le lalolangi. O nei vaenga i e tau pe molo tu sila fia, o le matu wha moe le na umat nei ma le whainga malanga mai Samoa. Mantua fo i pe o le laveta mwhai i so whaatasi i a le community tutuila Manua ma. Na mai e sia wo ma te le i wheloai, face to face. Matara noa i le telefoni, ia e pe e au whafonga mai, au whionga vau, ngā whaatasi fui maono, a falava. Ia e pe o leva nei tu tonu o le parlemene a Amerika Samoa. Leva loa tau sanga o ronga lua i tonu ia o le pe o lewa i tonu fu se tasi o tanga lunga tele o le malo Amerika Samoa. Ia whiunga ia vao ngā whatasi fui maono a falava. Au e whafonga mai so le nei teimi. Ia, e le mawhai o na o tu e lalo le nganga Faafetai. Na mori atu lava lau mea lofa, io e 5 se lau tala, ia, sa whaatino ai, ia, se whai ngā mea lofa fo e se tasi vanga e ambi i le au malanga, io e le aso tō nai, ia, o le melea, ia, e mori whaapitoa toa i le nganga Faafetai, o no nei tupe tele na e whaai, ia, e whai ia isa matu mea lofa, i le au malanga, le minista o ngā ruenga, whiunga le whitarenga ia olofiti waai, ia ma i mātou. Lea lana whao ngā iai, whai iai le mea lofa, tama awele i le malanga. Mori te lea tunanga ngā Faafetai, ia e whalava, ngā whatasi whi maono o whalava, ia lau whiunga vau, ia e tusa o le vaenga lea, o le Manuia tele lau tautua i Amerika Samoa, i le ngata i tutono le parlemene sa e iei tausanga tele, ia o le lava uwha au nisi o mtanga luenga te tele le malo o tofi ai mwara unia ia, mea le tua au lo iei i asisinga i whanau mainga i tutono o California nei. Le tua ia ma whatutu mwatu mea ufanga ngoina o no lo manatu mai i le nei tautua ma le nei Auaunaga ia o e fo me ele natu pe tele 5 se lau tala Faafetai tele. O le isi vaenga o le tatu i vaenga o le whangu le te silisila mai te silisila mai ta sila le vaenga o le mamawhtanga ia mawau whalawa o le whangu lea o le ipu le lunga le ipu le tau nuatu le ipu ia oe tau mwhai whaatumu le ipu le lua au e te amatar tasi o le tasi ai api e tau te kirutilo e fule le kau sefer kako ia atore masina o tatou pusavai io e a o tata ia mo le malusi lua le tolu i pu whapea o e whafonfo mai o ele te whafonfo mai ma e sila mai e ara na tau mwhai e tau mawha le lua le tolu i pu whapea e mo le soifua marolo ina o le asira ia e le whapitoa mo se whamai mo se whamai whapitoa po le kanesa, po le fatu, po le a, po le suka, po le le whapitoa o le whapitoa le vailea i musele cells in our system e healthy roa kaku cells e manuia whamai whiangai matatou po le atu ngā whamai le sime o ni ngalo ia te oe e le na o tangata matua o le tasi le purpose ato le vai once you grow older the percentage of our cells is going down e alu lalo ia le kako makukua fa solo i matutua tau sanga o le ola o tatu
fai mai le lipotia fo mai sa inisia e halu I lalo ia le pasene o musele o le tino o tangata. A le winga rana na le vailea. O lona winga, e le whapete inu e le vai ina ua e mai pe ona ua e matua. O le vai e nate toe whaafowina musele po cells o le tangata. O le tā ua na mo le malamana ia manino pea aua ne I yaise manatu. A mea o le vai le fo I aile a malea. A nau o tau sila. Te le wha mai o ngaunga. Wa o a tūranga e whaatari le oti mali maliu. Ia lea o la vea I le vai lea. So mo I tātou umanawa. Ia e bala awane I nei sota ia ne ia taumwhai inu le vai pete. E se fururua lo tau sanga o tamatiti. O ina e mawhai o na consider mawhai na inu o tamatiti. Se fururua tau sanga se ia o se lau tau sanga. Aua te whae nu ai tamiti I laiti, se fururua tau sanga, pe ia amata ina o na Auaunaga le vai lea I ate. Oe, wala awane I le mo tatou uma I New Zealand, wala awane I le o lua tasi, lua iwa lua, tolu ono o tasi. Toi whafonga mai tatou uma I New Zealand, wala awane I le o lua tasi, lua iwa lua, tolu ono o tasi, au e whafonga mai na ia numera na mawai, ia pe te wala wane fo I le o lua tasi, lua o valu, lua lima fitu tasi. Numera na lua e te mawai I New Zealand, amon mole. Mo Australia wala wane te mitai o lusi, I le o tolu wha, wha lima wha, tasi tolu. Mo I nei Amerika, Alaska, o Hawaii, ia ma Amerika Samoa, ia wala o mai I le lima o lua, tolu fitu o no lua, te whaafonga mai, mo I nei lawa ia I Amerika, ma o na territory uma, na vea ma Hawaii, ia wala o mai I le lima o no lua, tolu fitu o no lua. Ia peo le winga tonu lava le nā le vai leo, te tam whai e whaamtala atu, ia te oe sa momo lau whaafonga. E le ai ma se winga o nei me tatu te whaia, ai tatu te mamai. E oe. Ta maua tatu le mai ia o tatu tino, ia o le nā. Wala wane I numera pe o na o whailo atu, ia e watu le pusa asia. O isi tangata, maria ia, o isi tangata. Na malolosi au latu lo le swinga le tino. Ia o ko meki a stabling o vai. A leo te whea te o le taimia te tau fie le inu ino le vai. E toe fo I uma tua whaamai na e masani uno lo whea ngai. So, lono winga, o mia le maintain, o le inu ino le vai e tatou, ia ma le whaaloalo. Isi vaenga o tatou whasanung whapisinisi, o lo iaia tatou koko Samoa, I le teimi nei, o e wala au mai, pe au fia maus koko Samoa, tele koko Samoa tatou ofisa, I le teimi nei, se furuta la I le koko e tasi. E leni matu o koko mai Samoa, io e se furuta la na tau, e alu atoa I Samoa, se furu a whapete, o meile se lauta la o koko se furu, se lauta la na, e ave uma I Samoa. Io e le ima se mea, le se sene tasi, po se e matu te tawhia, e alu uma ia I lātou o lo tapena maia, ia mga sese maia le koko Samoa mo I tātou I nei Amerika. Whea rawa le mea te mia le koko, wala o mai I le lima no lua, toru fitu o no lua, po whea le stete o lo ia I wala o mai ta o mai le telefoni, ta o mai le tuatusi, ia o na lafo atu lea meli atu ia teo, ia e malie, e tongi le shipping, le langa le la fofu atua ia e latua o la fotu ia te oe ia post office fa popo rola ia le ma le mena ship atu la koko ia fa to ata o to lo ia fa popo on top of that $10 ia tatu te titilo ia ma fa lalo o le la sosane ia la sosale la sofono ile lima le Afiafi ia le community ia ale ato Samoa USA ile Tuilaepa ile Afiafi I le mo tato uma e fia awai tonu o le fontanga ma fia fai o ma member community nga luanga la ia community na mato a mata nei na mato a mata tu lava I le taringa malo na umatu
ia ma le lakapi e le tatou atunu ma le sevens le tatou atunu lenei ai o ina na tapena mai ai le tapenaga a le community lea na outou faafogafoga i ai ia na tufa ai tupe ma e tauia ai latou taalo lea lau te tapena le community o winga lai o ana fono o le whainei o le masina o February tausaga fou lea la toe o mai ai le kaku au la kapi i nei lea lau o tapena matou te le faatalitali la se o ia Desema po January lea ua matou na matou maua lo le tala e taunu mai e taunu mai tatou au i nei Amerika i le aso lua ngalo e te o le aso lua fapo lua lima o le masina o February o aso na pi o le toi amata i nei i le atunu nei le fulau toi tapena ai le community e Samoa i nei ia pe host matou pe le host o le culture. This is our culture here in America. O le matou culture ia matou te tali tangata o le malo e o mai nei ia e tali lana au kapi e o mai nei ia matou te ave iai le mea fatupe ia mo ila lela o tapena matou i le matou meka masani pina iai le au e le matou pepa ia i tatou uma lama masani le tulaga lena ia lea ua aluatu le tapenaga mo February le tausaga fou o le matou meka sitga ua aluatu tolu lima tālā le tau o le poloka tolu suma le tolu selau fitulima pe a faapea e te manao e faatau atoa le site atoa ia e tolu selau fitulima o le mo le tatu vaenga lea o le tatu tautua fa community ia pe o le ua failo atu ia le faina e sau e ke join as a member lima sefutala e ke member ai tonu o le community Samoa o taua o le atoa o Samoa USA ia ma le ia laki o ko sefutala a matou inisina ia o te loa e tali tu salava i meleta ia ona o le rate o le tupe ia matou sefutala a avera sefutala na i Samoa ia e maua ai le fia lua sefululima e fuafua le matou rate o te loa maua le 25 ave $10 i Samoa 25 ia e close to 30 tolu sefutala Samoa e matua i longa ala na manuia ai le fai faatoaga Samoa ioe ai le ai se mea le tio e mauai a o le matou taulaga ia o le matou faapena foʻi i le aulakapi e Samoa leai ma se sene la vaitasi a le matou tautua ma le auaunaga e mauai ae matou te talitonu o le simea sia matou te talitonu la pe o le matou moto o le faamaoni e tautua a matou faamaoni le tautua lea ia lenā e faamaoni foʻi le atua i le tagata e moni le alofa i le faamaoni i lona atunuu o ana tamataalo o ana ave feʻau i galuega faalemālō tutuila ma manua o mālō tutuotasi pei o inā le ua agaʻi ai le tautua a le community Samoa ia po le a se mea matou te mafaia i lē faapeni faulaʻi gā tupe o le a matou avatu ana sina mea lava e taua ina faitau ane o loo i ai lou aiga Samoa pe outou malaga mai i totonu o le atunu nei e la ma le falesuʻisuʻi o le fale utaʻua o le J&H Sewing ia o lona tuatusi o le 2375 Main Street in the city of Carson ia o loo i ai le fale oloa le fale oloa Samoa ia o fale oloa le tatou o se tasi foʻi o sui mai le community e fai lana pisinisi o lana pisinisi la lenā o le fale laʻei o le fale ofu lea te silasila mai le ula lea o te ula atu ai ia ma le nisi o pelau e ia te silasila mai ai ia pei o inā e le fale lenā e suʻi mai ai o le matou auauna la leʻi ai latou i lea foʻi fale ofu ia o le faailoa maua ma ia o ula fala le lanu moana lanu mumu lanu ena o le ato inga lanu e maua lava i le auaunaga a le J&H Sewing Retail pei o le ouna o le fale o le tamataʻi o Tiolin lafu le mu asia ia o le telefoni 380 355 355 mo i tatou uma lava ia e fiafia e fai toniga
tō ninga o lau whanau lea onga, tō ninga o au taravou le lotu, tō ninga po whela vanai anga iei, le leiro wala awane, i le numera lea toru tasi o toru lima iwa, toru valu lima wha. A umaro lana sui lau ofu, pe whaatau sau ula, pe whaatau se sau pule tasi. Na sa vali e loa e toru whaula e pa i le whale o loa po asa, ia o ina e whaatau ai sau mea tau mawha, e matua, le leile tau, le leilo na kukaina, ma nongi i lau tau mawha, le whale o loa po asa, i talane lava o le J&H Sewing retail. Across, not the street, across from whale ia, iai le whale whaatau i mo ula fresh flowers, ia ma le whale lomi ai o fuhoi e o company Samoa. So ai o lai si tama i shopping center nga, e whoringa mei e wha le lei ia company Samoa, le lei le o iai lango company anai o tatu tangata. Ioi, o iai e lango i lato, e whapena foi o na lango ina i tatu eisi tangata, pe o tatu fifia e lango ma tau whai e si tia le Auaunaga, alo tatu atnu i o na vaenga uma. O lona e tres le natu whawhonga mai lua toru fitu whavalu, Main Street, City of Causen, ia, o le, te oro e tres nga e te maua umai tutonu stama i shopping center na Poasa Samoan Store, ia ma le whale o te maitai o Teolin Farsusui, ia ma le whale whatau i ula, Fresh Flowers, mo teo me whapena, ia ma le whale lolomi a fia lolomi ni ofu, na te mau umarawa na i sitamai no whanga le na. Ia pe o nei i vaenga i Samoa mo lau Faafofog'aga, e le leipea o no tātou ma le manino, i nei vaenga ia e maise lava, ia ma le vaenga siri la o na tāua. Samoa, o lo soifua ma loloina. Le lava matu te pepese atu o le taimi o te tau na e vavai e whaisau life insurance. O le life insurance, o le pei o le o se modern lifestyle for all of us. Io i le vai tau me nei, e leo toe tau te le toe whaatatali me fore le e o mai ainga poto e whai le whaalabilabi. E o mai ainga poto, ai a mai ainga poto, wa e tape nā le iwa se furu iwa pasene o le maliu o le whaalabilabi tono tatu ainga. O le mesi o loa lofa fure na i ainga lau tele, ai leo tatu whamoemoe, i a tūla i mai whaalabilabi, ai mai o tatu ainga mai si i mamani, e le mea tatu e se mamea na, a whamoemoe maurunga, ia o mai, e tau la mua oe po lau whanau, e whatupe ina mea ia. Tatu ora le life insurance, o le vaenga ua o le FFS, o le FFS ia po whaingoina o le First Financial Security. O an main products na o le taua o le IUL po le Index, Universal Life. IUL contains within the IUL iai tutonu le living benefits. O le winga living benefits o le winga e te whaongaina, e te no mai le tupe, o le alea whainga pe fia se laua fe le tupe lua te tonu, e mawhai e no mai ai i le living benefits, o le winga le tala living benefits, e te whaongaina i oe au e soifua. E te le tuina masani ia insurance fui e se longa tau te whioti, ia whatua whai le sueta i te rotauti, ia whainga ka life insurance, a company lea, e te no mai ai i lau, o le ale tūlanga o iai lau policy, ia e te no mai tōn, ai le esi whamu e te toe tutongia. Ia fulamaran cash value, pe o le vai fui o small loans, whaina no mai e fui, ia mo meo wharabilawe whafosei. Pe te o tupu se maliu, se oti, po la se mea, o le ai le me te instead o lo walu me fui o check cashing places fui e lo mai ai,
au I e ke long mai lava o I lau tupe e lu I se wha moe moe te tutongia e mwhai fo la ona o pau ona le leo kompani e whai lau blood test nge draw le plato ka ku sa ili e po le hatu nga yeni nga singa se onga ona mawai tatu a whai atu lau drug test lau blood test te le pasia ia ai qualify la o le vaenga muri le o le final expense po final expenses e qualify uma ia o ia tato uma pe pasi pe le pasia e qualify uma tato I le vaenga le o le final expense po final expenses ia o le winga te tiro todos fu limas fu afe io I le tausanga ia nei vaenga ia o le tautua e te walawane I le whionga ia mta whara tami whatilua I telefoni iwa fitu tasi te whafonga mai iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua o te tele tangata te walawa tu le whare whia mo telefoni lea ai leo whafonga le mai walawane I le iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua tau ona whai se life insurance tatou ia e tau te o tatou ia po whiame tau te o iai pe tau te o le whātere po le Vale City ia auru iai le tupe i o tu walo ma whanau tatou whanau ia e whatino ai whalarelave ia mai iai se mea o ngā mō I latou au fuilana mātutua tatou whanau pasi atu ia latou whanau ia whaia lea kauta māneia e whesosoni tele I o tatou ainga I le temi nei. Ia le nā inosia walawane telefoni pe ono whai atu ai I talane lava o whale oroa poasa ia le whale oroa na o le J&H retail sewing e te o kai se puretasi o se I whaitanga o se pelaue o se ofutino ia pe whatawhisa ula so se tui ngā ula ma so se oroa sa mo uma e maua uma I le Auaunaga a le tamatai I te olin lafu asia o le numero telefoni mole mo whare oroa lea o le tolu tasi o tolu lima iwa tolu valu lima wha tolu tasi o tolu lima iwa tolu valu lima wha a whapena te ala ina ai maua I eini me aimani oka ni me tausami ia na uma whalau oka e sa whaiwari e a poasa e te maua ro poasa e maua whale ofure whaetuai ai maua whale ofure e maua poasa e te maua ro whale orona nua e maua le whale whatawai ia ula fresh flowers ia ma le whale o loa lomi ma le whale lomi e mitiafu ia o company Samoa uma mai la le leo kaku company le leo tatu le tio whaelo atu le tulina tau na whaelo atu ia company Samoa ia moro silafia ia mawhai o e fsosoniane I nā fui tau mawhainga asio tātou na ue lunga o kaku screen telefoni o le asia ia ma telefoni o le tātou insurance le life insurance ia ma telefoni o le tātou asia whai atu la lau test o le life insurance le pasia oe. Ia ona e tango le inu le asia, e tatonu le tana le whai atu. E lua masina e te inu ai le asia. E toe fo i atu fo mai e whai lau blood test. Ia, o nā uwha mania. Pe a e wha maoni na le inu o le vai. Ia ma ai lau me tau mawha. A o te tau mawha whasoro atoa, e wha moe e alu atu le asia, e fofo umo whawhitau. Le ai. E le valea foi asia ia o a batuma ia te ia o whawhitauli le ai tau whesosoani tātou ia asia whaititia ai whaspo masima ai me lolo ma isi mesa le kofe e siare kofe ona o le caffeine ia o le caffeine ia ma le tama le o le chemical le toothbrush me ngai le nei mua ia asia then fuai tātou o loa tulou pēa umana inu asia mo le silafia. Ia, o nisi nā o tātou whasalonga atua ai mā tātou tātou pese ia o na fōi mai lea ia o anga ia tu I sisi vaenga tāua o le tātou o nā o te tira tu tātou teimi ia o lea o atu toe 5 minute lea lava lo teimi
ia mautou manai matauputaua i le Taunuu si mana fafo.
nā Samoa o le pese a aso le mativa ia tātou te manatua ai teimi foi i le iasisi o tātou na ola mai loa ia e tātou ola uma mai a i le ola tau mawhai lea ua anga i mai ia le tātou teimi ina ua vai atu ua 14 minuti te le tūlae valu le tūra i le pō po le Afiafi i nei Amerika i lau whafonga mai po fea o le lalulangi o lo e mafuta mai ai Samoa i o manatu leu wai tātou teimi ua toe fasfuru le lava maua si o teimi mautou o le aso o nei lea ua le whaawawina le mapur kalame masani fu lea manwhelo tusi o le whatutu le tu Samoa o tasi le tu wa aiai le malanga le nau mai nei Amerika le na o i New Zealand o ila tau fo ila na to 5 peto ono le wanga ia tu ua Samoa i le aso te mini o la ua ilungo le ea e Taunuu e Brisbane i Australia pe o ta usi vanga sia mana tua foi le malanga le na tele i eitala le hero pipi le na tele i eitala fa me o malanga su e tupe le o mai su e la tu tupe i nei ai le pe ona fa mana tua tu e tatu tua ma le Auaunaga o le autua le mantaulia na umatro i nei Amerika o sa o ro i New Zealand o e momoli le anganga Faafetai i le Taunuu o tangata o lo na fesoasoani atu i le tatu vaenga whaupwhai ia na lafo maa uma i Samoa i le taumwhainga i a manu malo le tatu fast o le se vaenga whaupwhai na ua le ai ua papau le tau wha ma whautautanga pe a le manatua le alofa pe a ngalo ia i latou sa anga le atu ma lafo atu o mea ai o tupe lava o mea uma e pei o i latou sa ai tau malele i Amerika nei o New Zealand ma Australia ma Tuilaepa Hawaii e le ai se isi o matou i le i na fesoasoani le lau o matou Amerika pe fai tau whaatasi ai ma Hawaii i Amerika le foi lau o uma mai New Zealand au nei la le fele le iai i tutonu Australia te le tonu po fele stete le Taunuu iai ai pe wala no ta ua vanga le ona o le Taunuu ai le ma taranoanga fu le ma salo po le vai so fou ma fai ona mo waisi taranoanga mai Australia ia ma tam fai loa e fa o watu tatu taranoanga ia ma le sunga i le pali ia pe ona masani ai i asurua te tasi o le vai so foula ia la tatu vai le atoanga o le tatu tautua ia pe au iai o tala fiangai le tau ma le taimi ia ma me tupu ai ai pe uanga i le vaenga le Samoa la fa o tatu uma o i Australia e le o iai se fa mo su tupe o atu malatou ai lo foi o upu ale atu se le o ia matou tui valea le o ia matou pe o amata mesi o le meo le tala le fe aviai ai pe o no fai atu e le tatau tatu te aviai tatu te linga i tala fe aviai tatu focus i le tatu whaalongo e whaasoa le i tala tau whaaleanga ia matala tau milo ia ua tau fetuli mai ua lua fesasi e le whaalongo ale to telo i tatou ia o le na pasi atu le malanga mai nei Amerika e le i o mai se malanga su e tupe o le foi lai fai mai e iai le taimi o le malanga su e tupe e le se malanga su e tupe le malanga na ua alu atu o le malanga e momori ai le anganga Faafetai i lo tatou Taunuu pe sa lafo sau tupe pe le ai ia o le nā lava e Faafetaia ia tangata uma lava o le whamoe mawalunga lava na o le whainga malanga o lo o alu nei mo tātou uma o lo Australia ia whaafonga manino mai o le nā o le atu vai atu i lo tau lau ele e batu le ngang Faafetai ia te utou sa o tau whaalongo mai i o lātou leo ia au lea sa o le au tau tango mai i o lātou tino na ngata lau tau vai ngat pito te mata mai TV
ia mawhalongo mai I le tio, ia le lafto atu io e tango mai io latu tino, tango atu rona lima, tango mai lo lima, whaatalofa, ia le na, e leo ia tātou ratu I vale whaatalofa tuana, whaatalofa, ne isisi me tu atu al whaatalofa, e anga le iane, io e I le whainga malanga asio tātou malo o atu, e mori atu, le anganga Faafetai Samoa, e tusa o lautou lango, ua mafua ai ona tula I mai le tātou whainga malo fou, ia ona o lautou au ma lautou minisia, na whapea ona o tau whesoasoani ai I le whatuatua I le atua Samoa, ua whai nei ma malo o e lātou te whaia lo tātou o Samoa, whiawhianga Silia, ia ma le whiawhianga o le loto, ina ua tula I mai le mea sa whana nau, iai le loto ma le mawhauwhau, lea ua tino mai. E manatu fo I le atunu ue, ia a o iai le usunga fono, ale e whakasa, ia e mori atu whamanianga, ale nei tautua ma le nei Auaunaga, ale si ufonga o le tai au fou, ia I latu uma, le fionga I le te fono, le whatua, sui te fono, le whailautusi, le teutupe, o fisa maulunga, ia si pa ia lava le whasenga o whaingalunga tofi, fionga I toi ina mwhartua, whaifi au mo latu whartua, ia ma le ausu fono atoa. Ia tasi lea vaenga o le tautua Samoa. Lea lata te tilo I le vaenga fu I le tourism. Aila o Samoa I le tourist city le watu. O le tourist Samoa. E pi e watu le tourist palangi. E pi tau le tele sana fo ia Samoa. Au tourist Samoa la ia. Le ausu fono la le watu. Ia, o tourist city la ia te tele la tu pesa sa atu mor tatu watu nu. Ile to tele foi o usufono ia watu. Ai mai se la pala usufono matu ni America. Pe ile o whaangaina le la to fale foi le no foi. O le no foi hotels. Isi fa hotela ia. Tele tu pele usa sa atu ai tasi o le tala America. Tele la to tele foi ma fo fonga o rotu foi fa pese. A wole veni pocket money au usufono yo la yo tafa fau. Ele fa pena le mea tatu. Yo ele fa pena whaingo si tatu wa mio. A ve tupe o la tole o e whai ma leo o tatu. Ele ngatala ino o usufono le ngore kalesia. A leo atu avatu tupe mole economy a Samoa. Ese fa utala ia. Aura usufono la watu, to tele watu New Zealand, to tele watu Australia, to tele watu America, to tele watu Hawaii, e watu foi tangata I Tuilaepa. E fua ilo ta tilo atu I Taunuu, ole Fasa no winga, ole capacity ole Fasa fai tau lua afe tangata. Tua tumu sai. Tua tumu fasolo atoa. Ai le fai tau li ai, le au vaanga la no nofo mai tua e kuka mea ai, ma whapena, whatari mai fale. Ia se whautala iai. Ai o tangata umai tonu, o tangata lai no nofo I hotels. Lai to tongi I hotels no nofo ai, matau sa Vale mai fono. Nana le o ala whata tou, le sivaanga le whai ma whapea o le ama lea. Koe tū lisi a tātou tangata I tātou atunu. Toi tū lisi a, toi watuane tātou, peo tū lisi pālangi. E alu watu tu spalangi pe e fa pena la na fo ai o watu langa to e alu le va ai lesi tu pe fia ni tu no e ta miro ele melile fo to ato e fo ilo na ai no winga e tam fai posi la na spend e posi mali la na spend ia le le tu no ia la fa do ia le melile o lava la na tupe ia o le ilo na ai nga e pe lua masina pe fia masina ia la fervo ile tourist lea. A la tu foi la Samoa, e le matua sa atoa, e whaalongo lango lana sa, lango le la o I tonga, la o I papeete, la o I lesi atunu, la o I fiti. E le sa o le tourist Samoa la, e o I ofu, e o le na la sau e whapea tatu atunu. Ia la tu e alua ma avele na ato pao. Pe alava na o ofu o la e whau le mei o. Wa ela le se senga o le tourist Samoa ma le tourist palangi.
ngata ina uma i tupe, e o isi liva o mea uma o le a totoi tanga, e whea songi, io e mawha vai a inga, ma tu atu uma mea. Io e foi ti ngā se ofu taunga tāna, watu mai ia e latu nei, e o oro ni wha vai ma a inga, e wha pia e le tala. Ia la ko e alua ma ave le ngā ofu, le kūre ngā ofu masia ukamba, masia uatali, io e pe ali o fere ko ki o ye le ko ki mai ko ai so nga ofu ya o ye fo sina tupe ina au ore to ma ave ko tourist Samoa ese tourist Samoa ia ma tourist palangi mela na tu te lo e la o to Samoa e le fa tamala le o atu a Samoa ia na usunga fono to o ma mai fo le metisi o ma usunga fono metisi tasi la le sao mo meo e ka le sia. I le tamau ainga o le tunu. Economy e Samoa. O lea. E ese mai ala tau tupe lafo atu i nei. Ese na lafo atu tupe i fafo. To e latu fo i Samoa. To e spente umai na tupe. To e sau na ole ofu ai pipi i tino. Io e tu umai Samoa. Ele mea nā ta o le Samoa alofa. E le au ngā, le toe atu, toe mai uma. Pena. Ia o tātou fu nei Samoa. Ia se tau fe e fua fu i tātou. Io tau fe e fua fu i nai tangata o atu nei. Ia mau atu i New Zealand, ma Australia. Ia awa au tau o mai fu i lai nei. So le whata mala mātou i fafo nei. Io longo winga laki o tope a to mai laki o tope a mato watu winga pe ia tala fure ta vale latu luma como sautua como e ai uma ki e fa o ta vale ina u fa pena ai o mato la watu tu risi sa mo ina yo Manuia auto ai a mai foi la auto fa foni e Manuia auto ai oti a mato fa foni o le se senga o le whaina si senga na o le mea i le tātou wa ai ma le sila tutoa iai i tūlanga whapea. O lo tumau pea ia le tūlanga Samoa o le mautonu o tutonu o le tātou atunuu i mea o lo tūlai mai. Ma o le lava ua wa iai i le ngata o whale a onga o Samoa i fafo mai ma Samoa. O atu nuu la iti o Pasifika o lo tutua oi, e o ofo i atu nuu te tele, o lato waoa o maisita mai Samoa whapea, e le whaingo fie loto o ntangata, e a fua mai lea, e a fua mai i ona taitai. E a fua mai i ona taitai, ma mea le angara le ua amata ona, e le i tūla i mai Samoa i le tūlanga whapea, talu ona o wola mai i le atu nuu. E le i tūla i mai ni mea whapea o se tūla i mai o wā i kolone, sau lunga ni tau whaleanga i le tio, pe whaleanga mai i le o le a tūla i mai. Ia pe ua umalawa le pālota ua le ua lua tau e le i tupu se mea mua whapea. O le mea whaila lea, e ono sa e tātou e langonango ina le i tau pipi, pe a whai atu sa mātou tala. Aisea, first time on TV, first time on history, le mea lea, o lea, le ua lua tau sanga, e le maro lo le tau whaaleanga, ma le tau whaavalea. Le u whaasoloa ina tau whaavalea o matoi mtangata, individual, a citizen of Samoa, le ua amata nanga i ei me o le experience, o lea, o le ola tau whaavalea. Le ua amata na experience, a whapea la me fo le, a sipa le vai matua o le paa, si sipa umatua ma vai la iti. A sipa lunga ie na whai matai tai o le atunu, e si sipa tu foi, matangata o le atunu. Eoi, leanga e tā ua le meo le upu whale aonga. Tātu te lei loa whai whale aonga, le lei whale aonga te tau mo le atunu, e whainga tā foi o na marama lama lo tātou atunu i mea e te tau o na iei. Tau te whiwala e tau mawhai e fō ia ni whawhitauri. Tau te whiua e tau whai. Ai tu te iloa. E se tā ore upure na amatai le. Tātu te lea lo whaloa.
e le tu ua la. E tātou te le alo lofaloa. E le eise teimi e umai ni mea lea. Ma o ia le o tātou marama lama i ma le ata o le atua na a mata i Samoa. Ua le ua whasolo ina le toe whapena. Ua whasolo ina o lau Faafetai te le ale le e whakasā mana fontanga. Na umata i fontanga le meto tisi le na umat nei. E le i tura i mai se tumu whapea. Ae pei o le anganga Faafetai i le mata atu. Ua toa tele le ausfono. Ai ona ua lua tausanga talu ona umi le. E te taula ona mata to toa iai le au economists a le tatou atunu. Pe ien tatou economists pe le ai. I sao o mea nei o ekalesia. I le economy a le atunu. Ta mau ainga. Tasi le upo le atunu e se le matang o fie. E le no ina ma le economy pe tau te whapea ekonomia. E le to te le no ina le upo. Au le hale upu. Ta ma o ainga. Yo, e taua i o le upu le ta ma o ainga. Tai pei ale upu le ta ma o ainga. Pe a whamatala le upu ples i le ngangana e Peru. O le alofi lima, o aisi simple le kurunga e whamatala mai ai. O le house, le simple, o le fale, ma le alofi lima. E whamatala mai le upu blessings, not only referring to the land, but referring to the service. Le winga na o le upu blessing po le Manuia. A sila foi le upu Manuia Samoa. Faisi umina utara no le upu le Manuia. Mana masani ata to e fai mai. Se o Manuia le tamana o fai fi au. Manuia le whanau o tama ua loia le si. Ua whaia onga le si. A tiro foi le upu blessing le ngana e Peru le te whaia tuai o e mai simples na o le filima o le fale. Matala la le si mena tolu ai. Tātou na e masani le mena. E whamatala mai nai i simples na o le upu blessing le mea o le tāua o le Auaunaga. Auauna, tautua. Oi nai tupunga mai ai le mea o le whamanuianga. A tatou ora i le upo le tunu Manuia. En tatou sa ili lola ia i le mea lea u te whai atu ai. O whea e whau mai le upu Manuia. E le tau te ora le upu le Manuia, Samoa. Tātou tele tuli ina uwha pewa e latu wa i ule leila wa onga. Ua tele au pasi. Ua tūle leila u ainga. Ua e fo mai. Ua e whaife au. Langa e whai tau wha penare tatou atnu. I le whawasenga ina le upu le Manuia. E le wha penare wa ai le tatou porkalame. E fua le upu e Peru le sau le ples. O le mea e tenga lue i ai. O le whamanuia o le upu la Manuia. Whai mai si tangata ia te au. E sau le upu manu Maria. O te le langonangoina o na eleaini o na pine wha mau. O le upu Manuia. E sau le upu manu. Le manu wia. O manu wia. Tau te tala nōrala i mea tau Manuia. E leni mea tau oe. O mea ale atua o ia te oe. A le upu manu. O manu o le atua o ia te au. Wia. E te le whaaputua manu o le atua. O le tangata Manuia la. O le tangata na te whaasafua manu o le atua o ia te ia. E leo se Manuia tatu te whaaputu. O a Manuia o le atua o ia te au. Whaasafua. O a Manuia o le atua o ia te oe. Whaasafua. Ave. O manu e ave.
o le ale fa moe o tatou. A ua e manuia. Ave le manuia na, e manuia ai le istangata. E winga tonu na le upu le manuia. Awe. Le tele ni whao ngā tatu se u manuia le whanau. Awe. Popoto le whanau manuia. Ai a manuia a popoto tau fiofila. A tele au mea tau fiofila. That's not manuia in our language. Fai mai lo leo tala tusi. E wha putu I whea. A oti tae au e fai mai. A e maliu tae au e fai mai manu o le atua ua wha whaulai I lo loto I whale. Winga nā le upu manuia Samoa. O a mea ua wha whaulai atu I lo ainga. Sau, sole. Sau I ka mo e lai avele melea. Sau e aru I lai avele mele fai a pai mana fai. Fai se lato me ai o le fiafi. Ai I oe. I ainga. Iane nā. Sa o to foi pupu. Upu nā le tusi. Tatu te wha putu pēa ia. E maua le ele. E sau le monga na te aia. Mea nā e maua tangata na te wha putua manu. Au isa wele upu la tato o tunu. Manu wia. Manu wia. Manuia. E sau I nā le upu manuia. O le ale winga o le upu Samoa manuia. E le ni mea te wha putu. E le ni mea te tau fiofia. Tilo la le malo le e le teminei. E te loa le tasi miliona, le porkalame tasi miliona le. O lau ta talo. Ia whamaoni tangata o I tumalo. Ia whamaoni tai o I tumalo. Aisea, o Manuia, e leo toi whaputua e le malo. O Manu wia Samoa. O ane la ia. Ma tu te le toi pulea. Fai e o tou. Whaatonu folau o tou. Fai I ai lo tou I loa ma lo tou lelei. Fai I ai lo tou wha maoni. E sao. E ala la whaalongo le upu manuia. E leo ni mea whaaputu. Fo I leo te whai atu e whaaputu ale whai pule. E te I ale tū o to ngā whale ono le whai pule. Ai whape I tangata na pālota le whai pule. Whape whea I la tōna e alu whaapili li se lautala. E sau e whaaputu mea I maati na e na o lou loto I whale. O whea lauta o toile upu manuia. Lea o whamatala atu iati. O ele wa ainga lea. O le sa ilinga lea. Ale si ufafonga o le tai au fau malana porka lame mo oe. E Fasa le Vale. Ai le taimi e sa oai. Tātou te manu whaaputu loa. E o mai au tau whanau. Wa upside down le mea. Eisea. E ola mai fo I tātou whanau. E masani le ola ai u. E masani I le ola whaaputu. Wai atu nune. O le atu, o le wala awina lea e le atua o Amerika. E le wala awina I lona I tu lana vaenga au, lana militeli. E wala awina I lona mawhauwhaunga wha lautele wha malu, e malu I ai atu nu o lalangi. E oti lor tamau ainga o Amerika. Oti foi le tamau ainga o lalangi. Le winga la le upu o Amerika. E iai lona winga le na e whaasafua o na manuia. E whaasafua o na manuia. Ai to te ilofo ila e situ inga whaasafua. E iai ali situ inga whaasafua e ala na awe. Ina ia toe alofa mai. Ina ia maua mai se taimi. O le whaasafua la leo te whai atuai. O le whaasafua e afua le upu a Samoa o le atua alofa fua. O le atua e nofo a
alofa i le aise mafuanga. O le alofa wha le natura o e mau. Ia le tautoe o le natura. E o le nā. Ta te alolofa i o, ina ua alolofa mai. E alolofa mai o, ina ua alolofa atu. Ai whai mai e a le natura wha le atua. No whanufo aso le alofa fua. Te ia ua alofa fua le ima se mea tasina whaia iai. Atua inga mea le maua le upu le manuia. O manu wa ia te oe. E ave. O le hale wha moe moe. E manuia ai i la tō. Wa le maua manuia ia. E oe. E oe. Ia la o le fesilipani ani le upu manu. E oe. O le upu sa wai tutu sa ma le upu le ielo uingoa. Faafetai. Fa manu. Faafetai. O le upu tatuo le ngana. O le upu prefix. So se mea fa manuia. Faafetai. Fa manu. O le upu la le mawelo uingoa paniani pe. O le upu le sa wai le ingoa o au. E le isau se upu o le taiai. Fetaiai, alu e whawhetaiai ia malo i lumo le whale. Alu e whawhetaiai la tau i le mea lea. Whawhetaiai lumo le whanoloa. Fetaiai. Lea la sa wai tuu mai loma le prefix F-A-A. Wha. Fetai. Whai fo intatu whapea whawhetaiai. Whawhetai atu, whawhetai mai. Sa wai le upu wha manu. E a ai se ai wha manu e li tangata. Ai se ai wha whetai e li tangata. O na o manu wha alaf. Wha safua mai o le atua. E wha manu le tangata. Ina ua tele manu e au mai. Heoi. Wha manu, wha whetai. E tāua i o vaenga i o ngana. Tātou te tilo iai. O manu sa ati mai o le atua. E ao ia te oe mau. Au ani o tatou whapututua. Ia whawhaulai ai na o lou nuu, ma lou ainga, ma ni oe. O oe, yourself, myself. O le whale a onga mo tatou. Once ai mawai tupe i o tatou lima. A sau le tangata ino no. A o ia te oe se tupe. Au ani e se no. Tele na o tatou. Sorry, uso. I'm very sorry, sorry ke sa umkwali ai. A leta oto le pank. Ma fana le pank. Le afetala. A lela avatu nioe. Ma lia o uso e te vala au mai nei. Le ai ma se tupe sole. Wha umangi ang kukongi aku le mokesi. Wha umangi ang kukongi aku le rent. Wha umangi ang sau le mafatau. Le walu mai tupe. Au le me ma lia la. A sautu nei foi la ai tutongi atu ai mawatu yo sau dei ta la le e singa tupele ai mawatu ave isi se lautala ele io o le fale le nonga tupele sau a waso o le la lolangi ai o fa matala la ta ita la funga tupele na tu o fea la fa matala ia il fai mertu spa ia awane i loa ro lima tau le me fai ro lima nga vale o i tonua io o ngea o lo foa i o mea umana to e ta la i le la ia afia le ali ko ia mai le lima se la unsangi e kala foto io a o winga ma tau tia ia o le fea ngai ma le langi ma tatou i le teminei. Tau te fia fai tau tu spa ia. A o kako interpretation. Tau te leiloa. Le tau te la bevea o mai ai mea ia. A o le ala foi na le tu o le tu stala me tu tono tu spa ia. Na e malama tu stala in nature. The sinful nature. O le tangata. Ewe. Samoa economy. The theological of representatives of Samoan economy has many different types of representatives. First, Samoa has been blessed
by worshipping our true God, the Father, the Son, the Holy Spirit. Second, Samoa has its own representatives of the House of Parliament. Third, Samoa earned its own economy by growth-owned products like taro, bananas, yams, and many more blessings. And heaps more of Samoa economy that's been overflowing throughout the world. Fourth, Samoa has its own agricultural and fisheries economy to supply within Samoa and protectively sent forth to many parts of the Pacific region. Maroana, ia lena, le whiau tele lena leana ua me tue i le 5.8 miliona i le tausanga, whaasafua i tumalo miliona i le tausanga. A tipitilo la le upu Manuia lea u te tala noa tue, lea e tau mwhaia ana whaaparangi mai. Tatu tipitilo le i le tau. Ai, o Samoa whakatu. E le si Samoa e li whapea na au mai loa le larolangi Samoa i le larolangi. Au mai e mamanu o le atua. So se atunu ua. Atunu te yoe. E ui ana whai mai e iei atunu tono le third world countries. Ai le mwhainta tō se e maria. O atunu e atiae. O atunu e tau mwhai e atiae ia. E atina e i mea ula. I mea ua whaamanuia i ai le atua. E whaamanuia i tutonu ona ele. Lea la o sa atu e le malo le ta i miliona tala i ona i tu malo. E toe whawhatu ai manuia ia. E le whapeli e ni manuia. Wa uma na whaamanuia le atua i a Samoa. Leva. From the day one. Nga whaamanuia ai le atua i a Samoa. E le whapea futo ata talo atu le atua ia e alofa whaamanuia i a Samoa. Ana o se atua tau tala mai. Wa leva na whapea mai le atua Samoa. A e toe whai mai fo i nisi manuia. Ua whau masoloi manuia i a autou. O ane whangaioi. O ane ngarue ina manuia. Ua leva na i autou lima manu. A ratu whai lava mat fesu mai whamanuia mai, whamanuia mai, whamanuia mai Samoa. Manuia i lea. Ua leva o na whau masoloi. A tele ni e tātou te talo i le atua. E tele i le Faafetai. E tele i le whaatu ese ma whaamangalo mai. A o le whaamanuia mai. E te loa Samoa. E la patu pēra wa ai i te talo ia tātou te talo ai. Tau te Faafetai le atua le mea uma. Tau te whaatu ese le atua le mea uma. Ai a whaamalau mai mea tau te mana na oi. O le vaenga pito umiari o te talo. O le a. O le lau i le atua o tātou manaonga. A whai mai tātou porokalami. Samoa. Ua uma o na whaamanuia Samoa e le atua. Paua le mea mo o mie Samoa. Le atua Faafetai. Le atua o te whaamanua atu. Le atua o te Faafetai atu. Oka se whaulai mai o rou ta mau ainga. A le an mea le whare tonu. Le mea na e toa e upo lou le proketi le 5 miliona lea. E ala na whawhinta. E le anga e loto le simainga. Nātu te le te tonuina Samoa uma na whamanuia. Ai whai mai le whi au lea. 5 miliona. E tu watu e o tau lima. Se o e ngā rue ina le mea lea. O e ngā rue. E toe whangarue ina manu. Ua tu watu. E le se atu nuu na avatu e le atua. E o pe nuar sami. Le ai. O le atu nuu ua uma o na iai lona lau ele. O na whan. O a isi manuia. Manuia tere ia. E whau e lunga whale. E se e lunga whalele. E whau e lunga whale sa. E no whale tangata. E maua e whawhanga ai mea ola ma mea uma. O ara isi manuia ia e te tilo iai. Ai mena. Natura lea whaatangata. A te talo e whaavasenga le te talo le atua le Faafetai. I le atua e whaatu ese. E pi e whaai ua isi mesia o lea.
e au ngani I Manuia. E au ngani I Manuia. E au ngani I Manu. Aore umi. O le whaenga pito umi fo I lea o le tatalo o le tangata. O lea. Whaamatala I le tua o na manaonga. A mai tangata, te talo e whamanuia. A o me leonge, te talo te miuma. O le se me ai. O onge. A le ane me ta o le whatuatua. Pe pupula mai a whapea o fonga. Pupula atu o mata. Na o le atua le mawhauwhau atoa. Mea ta o le whatuatua. Le tuli na, e le se mea leanga le tatalo. Ai ia o tātou loa. E tele le tātou teimi Faafetai ma whamanu. Ai lai titi le tātou teimi lau o tātou manaonga. E tau te loa. O te taritonu. Le atua le o te taritonu iai. E le whaamatala atunga mea I lo mawhauwhau maloloto. Ua lewa na sila fia e le atua. Manino le leile tua I le mawhauwhau o I atau whai fwoi e tue whamatala atu o le atua na whaia le mawhauwhau o tātou. Ai pau alusi mea o te manino ai au, o te marama lama ai. Po o ato I ngā mea tātou te whaia. Ia le mapu le mawhauwhau. A mea na le tā ua le mawhauwhau e whaasino I le loto o le tangata. Ia pipi I le loto, pipi I le mawhauwhau I le atua. Ona le tūrafo ina le o tātou. E le whapeo o tātou le tatalo. Tātou te tatalo, matatalo, matatalo. A o le tatalo. E leo ngania, tau whaititia mea tātou te mana na oai. A ia tele le Faafetai ma le whaamanu. Au ngani e whaato ese, e whaamangalo I tātou. E mausalilo me nā tātou I le atua. E le tau waso le atua I o tātou manaonga. E whaamatala e le mawhauwhau, e whaamatala e le loto I le atua. Mea o lomo mia e tātou. A le whaleuina le Faafetai ma le whaamanu. Nā e sa welu upu manu wia tātou Samoa. E manuia tātou I le tūlanga. Taua nā. O le tāua le Samoa, o le upu manuia, e a fua mai ai ia le ngana a le tātou atinu. Le tātou whainga malo, toe sila to toa I le 5.8 miliona. O le mea mautinoa, e whia ngai o tau ma whainga tā o le 5.8 miliona. Aisia, e iai ai to tonu tangata le whamaoni. E su e rawa le tangata le me o pū o le miliona lea. Aisia, leanga e whamoamua na ainga. E tama whaia e maua le tupe tele e whai se me le lei moro na ainga. E le whamaoni lo le sui le Fasa le taifono ai. E le whamaoni lo le sui taifono tangata o le Europipi. E le whamaoni lo le whailautusi. Taritonu. Whainga tā fwoi ngā ruenga le malo. Aisia, e leo tangata popoto e mo mia e tātou, o tangata whaamaoni. Tusa foi pe te le fast, ai a whai te whaamaoni, o tangata mo mia na e taita ia mea. Ai a whai lai le whaamaoni le fast leo a vea taita I le proketi lea, whaamaoni ei. E lei o le whaamaoni ei. Langa e leo le poto e whai ai le tālonga tātou. O le whamaoni. E whamaoni o tātou, e manuia ai, te whiawhia e tuipea le 3 miliona lea. Aisia, o te taritonu, o le ala manuia lea a le atua mō Samoa maona tangata. Social development. O le toe anga iai le mo le tautuina o whare te tele po infrastructures. O le toe anga I tele whapenale vai Auaunaga I develop mai le social development o lea o ainga, o tangata taito tasi.
A manuia tangata te tōtasi, o le titilo na, o le focus na ale malo o lo tūlai mai le te minei, mai e whaingatā na whaafasanga. Ai o manatu, o wea tu tatu teimi, ia o umaru teimi mo tau. N whapehile masau tala muli. Ia le tatu whainga malo, Faafetai leo to e tau atu i whanua, le whainga malo o le whainga malanga, a le au o le malo maranu wharatua, Faafetai le tua o ta fia lava. I lo tawa ai atu o sao whai mai i ala na fionga i le au malu le malo na wharatua. Fo i atu manuia le whainga malanga, le ai se peau na langa, ia po se peau vale na whalawelave i le whainga malanga, ia i la ua male au malanga na lato malanga atu i Europa i le maliu o le tupu tamaitai. Whapena fo i lau fionga le tamaitai pāre mia, ma le mamalu le whainga malo, o ia e wha uma i eila utautua i aso uma, o lea, o le manatu pea, i au tau maua le toa file mu. Tātou te le toi au ngani i le atua i seisi file mu, ua uma o na wha file mu tātou e le atua. Paua lea le mea tātou sa vavali i ala o le tūla whono, o le file mu moni le nā mo i tātou. Manuia tele lau tū no fo inga, lau fionga i le tamaitai palemia, le sui palemia, lau fionga tuala, le mamalu o li im tamaitai o le kāpeneta, ia, te nane fo i le fonga fitalai, le fonga le mota, ma le sui fonga fitalai, ia te nane fo i lau fionga i le te fono o le vaenga whai, ia, ma rofa i o le whaiva, Faafetai, ma lo le ngā lue, sa mātou tala, ia, o ia tātou te nau tā, ia o tātou nau, ina ia whaafofonga le tua i sautu tau mawhainga vai. Sa vavali o tau o tangata tau mawhai, le aise atoa i ate o tau. Tu te sa vavali i le vā o luko whiai o tau o mā moe i le vā o luko whiai. Nā mana ia lea o lautu sa vali e lea tua soifua na fili o tau manuia tele, o tau whaiva ia lea tunu ue. Ia o manatu, i tau su e atu le pese lea no manatu e o te whātou whātua i ate o tau. I le nei vaenga o le Afiafi. Pese lea. Le pese e na moni mana o meise tasi, e to me tai o ana kose, ia a lea la o whātua i ate oi, lea tunu ue. To e saufu i maalama tatu wheloa i tae aur, tatu porkala me whisina ata, ia o le mapu mai i whare nei, te ngai mare sunga i a sangala, whetarenga i a sangala mare tō whā i a tāwau malii, ia e le esi tatu porkala me fui lea o na oro pisi, ia le tauta iae, ngā ruenga i tiu te mawhaiva, ia le fionga i a tauro papa, whatoa manoa la i le vai e sofou, le sururu le vai e sofou. Ia o tatu tiu te nama ngā ruenga i le aso taiao, i le tatu porkala me mare Auaunaga, lausi ufonga le taiao fau whaiwhait pia. Ia walawa le whaamari eina o lau Faafofog'aga Samoa. Ia ai o te whatofa atu le pese lea i a te oe, le asesi me sili, nai lo le alofa usi mai Faafofog'aga. Tangi di woga o fala belave o sao belava ole aso malo na pe ole lo malo na fuata ana kose ia le pese na whamaruru atu ia leu whai wa tueta por kalame al pese na e boni mana o mai ai soifua mai Manuia Samoa. Ai ui I lea o te ono sa I se ia pele tai Ole ai matana o le nei mafutana Na ui ala lama E masani le ke misiano I ana tu e wha alea nama Na saule tawi, te iai se aso, ai tato no fo tau vai tatalo. E pule le atua I le taimi oloma, vira malo.
le lofa o sililea Nai lole au roma le te leo mea O lo o soi fua le whaamasino Io tātou tangata lilo O ia lea Na te tofia O e tolua ina ia whaatasia Lono fina ngalo ia o malu e male fia fia E o whai mai nisi e le tatau e la i titi lono mawhawhau e mana tua e Samuelu ia Iese malana whanau au e matutua sa malua li'i a e na whaauina lava le wiki o awau le tua so e ele malamalama ai lava se isi Toi mana tuai Fo ia koko Na fili o ia I lona loto I le teine la I titi O rasela O le na whaatau Mai o sila Na whaatau atuai I ai ko pito O le Manuia le na salido O ala le tua e whaale nangaile, whaale tino. Aue o le lofa o sililea, nai lole auroma le tele o mea. O lo o soi fua le whaamasino, I o tātou tangata lio. O ia lea, na te tofia, o e tolua ina ia whaatasia. Lona fina ngalo ia o malu e male fia fia. Le tio ai, le whaata oto, I le whawhine tau tala so o. E le ai sona e se sena, ma le tutulu o se whale o o. Se usoe ua na o, se tā mai titi, a tā ele e tau pisi pisi. Whaaya ngana e ua matu me I maalili. I tai wa afu, I le ino sia, pe sela au e tu mai ai o ia. O se suinga foila uva ai, totonu le e ka le sia. Ai ui I lea o te whaamanosi, awa o fuana le alofa moni. Tau ulima o e mao, koe rangi le tofi. Aue o le lofa o siri lea, nai lole auroma le te leo lea. O lo o soi fua le whaamasino, I o tātou tangata lio. O ia leo, na te tofia, o e tolua ina ia whaatasia. Lono fina ngalo ia o ngalu e male fia fia.
Ask your doctor about Entresto to see if it's right for you. To learn more,